Obrigadu barak ba tempu ne'ebé fó mai ha'u, nu'udar moderadór, atu akompaña kandidatu na'in-rua nia debate ohin kalan ne'e. Kalan di'ak ba telespetadór sira hotu iha Timor laran tomak, i espesiál liu kalan di'ak ba kandidatu na'in-rua, Señór Francisco Guterres Lú-Olo, kandidatu númeru 1, kalan di'ak. Señór Taur Matan Ruak, kandidatu númeru 2. Imi permite ha'u tempu uitoan atu esplika de'it lala'ok debate ida-ne'e nian, atu nune'e ita labele sidik. Kandidatu ida-idak atu hahú sei iha minutu 8, atu halo hanesan rezumu hosi esénsia imi-nia kampaña durante fulan hirak ne'e nia laran. Minutu 8. Ida-idak sei iha nia tempu. I depois, ha'u sei kaer fali aspetu ruma ke imi temi iha konversa minutu 8 nian ne'e, atu imi duni tuir hodi haklean, fó esklaresimentu ruma ba ita-nia eleitoradu sira. I depois, tuir fali, ha'u tama ona, depois de intervalu oan ida, tama ona ba sesaun sira seluk ne'ebé ha'u sei lansa pergunta ba kandidatu ida, nia simu iha minutu 2 de'it. Ha'u fiar katak ho ezersísiu ne'ebé imi halo durante kampaña, imi hanesan iha tiha ona kapasidade ida adkirida atu hatete buat iha lian badak de'it, hanoin ne'ebé imi iha kle'an no barak. I depois ha'u sei pasa ba kandidatu ida seluk atu ou refuta ou hatete nia versaun rasik. Ha'u fó fila fali ba primeiru kandidatu ne'ebé simu uluk atu repoin faktus ruma ou ideias ruma ke nia la konsege esklarese iha primeira sesaun, ne'e? Primeira resposta. Portantu, rezumidamente, buat hanesan ne'e. Agora, atu hahú, ha'u sei fó tempu ba kandidatu ida-idak ho minutu 8, atu fó hanesan rezumu ida esénsia imi-nia kampaña ba nu'udar kandidatu prezidente, iha minutu 8 de'it, ha'u hahú, talvés konvensionalmente, hosi kandidatu númeru 1. Em 8 minutos, por favor. Obrigadu, señór moderadór. Obrigadu ba telespetadór sira ne'ebé oras ne'e daudaun akompaña hela ami-nia debate. Ha'u iha minutu 8 para atu bele fó rezumu kona-ba ha'u-nia kampaña, ha'u-nia kompromisu eleitorál ne'ebé maka ha'u fó sai durante iha kampaña ida-ne'e. Ha'u parte husi prinsípiu ida ne'ebé tau ba iha debate hodi hametin Estadu de Direitu Demokrátiku, ne'ebé maka ita-boot sira lori mai iha meza leten ne'e para atu bele diskute. I parte husi be prinsípiu ida-ne'e ha'u hakarak atu hateten katak iha ha'u loke ninia dimensaun, portantu ne'e ba iha buat pontu tolu ou haat, ne'ebé ida mak konstitusionalidade, ida seluk juridisidade, ida seluk divizaun i separasaun de poderes, ida seluk, portantu ne'e, ida seluk maka direitus, liberdades fundamentais sidadaun ninian, no mós ida soberania populár nian ne'ebé, portantu ne'e, tau iha ita-nia Konstituisaun. Parte husi ne'e prinsípiu sira-ne'e hotu maka ha'u hanesan kandidatu, ha'u fó sai, portantu, ha'u-nia kompromisu eleitorál, ne'ebé iha pontu ida fundamentál tebetebes atu sai Prezidente da Repúblika para garante pás, unidade nasionál, estabilidade do país, i atu bele hala'o dezenvolvimentu i ne'e buka dalan para depois atu bele hametin justisa i justisa bele la'o di'ak. Parte husi be presupostu ida-ne'e ha'u bele hateten katak ne'e presiza, portantu, ne'e tenke iha kandidatu ou Prezidente da Repúblika ne'e dudu nian para depois atu bele entende, portantu, nia kompeténsias konstitusionais ne'ebé maka fó ba nian. Portantu, kompeténsias Prezidente da Repúblika ninian, ne'e sai hanesan poderes be ne'e, ne'ebé mak Konstituisaun fó ba nian para atu bele ezerse, portantu, ne'e, ezerse relativamente, portantu, ho órgauns podér polítiku sira seluk. Hanesan mós governu, hanesan parlamentu, i, portantu, ho tribunál ne'ebé maka hanesan órgaun ida ke independente i ke, portantu, ne'e desizoens polítika ou intervensaun polítika la tama iha área judisiál ninian. Portantu, ha'u hanoin ida-ne'e maka pontu de partida hanesan be ha'u-nian, para hodi defende mós, portantu, ne'e defende mós soberania, portantu, ne'e defende mós kompeténsias órgaun de soberania ninian, autonomia, portantu, ne'e órgaun de soberania ida-idak ketak, maibé mós liga fila fali ba iha prinsípiu ida ne'ebé mak ohin ha'u hatete katak divizaun i separasaun de poderes, katak iha divizaun iha separasaun de poderes katak órgauns podér polítiku ninian ketak-ketak, maibé iha mós ninia kompeténsias mós be ketak-ketak, maibé sira hotu-hotu, portantu, ne'e hamutuk hodi bele konversa, portantu, ba fin ida. Ne'ebé, iha ne'e ha'u sei hatete sai nafatin ba ha'u-nia eleitores sira, apoiante sira, katak ha'u sei koopera nafatin ho órgaun de soberania sira seluk. Sei la halo opozisaun, portantu, ne'e ba governu ka nein ba Parlamentu Nasionál, maibé ha'u ezerse, portantu, ha'u-nia poderes nu'udar Prezidente da Repúblika, para atu bele koopera ho sira liuhusi, portantu, ne'e mekanizmus legais ne'ebé mak permite ba ha'u para hodi bele relasiona ho Parlamentu Nasionál, ka ho governu, ka ho be tribunais sira-nian, ho tribunais sira-nian. Portantu, ha'u-nia, hanesan ha'u-nia rezumu, ha'u bele habadak de'it nune'e, maibé ha'u iha tan mós kompromisu seluk ida katak, atu halo ezersísiu be podér ne'e, podér polítiku ninian, ha'u sei uza mós katak demokrasia nu'udar prinsípiu ida ne'ebé importante tebetebes para atu Prezidente da Repúblika, nu'udar órgaun de soberania ida ketak, nia mós bele ezerse ne'e poderes ida-ne'e para atu bele hamutuk nafatin, portantu, ne'e ho ita-nia sosiedade tomak. Não significa que o Presidente da República, katak Prezidente da República hanesan nia ketak ona, nia haketak nia an. Maibé nia para além de iha interasaun, portantu, ho órgauns podér polítiku sira seluk, nia iha interasaun ida mós tenke ser permanente, portantu, ne'e ho ita-nia povu ne'e tomak, ho sosiedade sivíl, ho organizasoens feto ninian, ho organizasoens oioin nian, no sentidu, ho konfisoens relijiozas inkluzive, tantu Igreja Katólika ho konfisoens relijiozas sira seluk, atu nune'e ha'u bele hatene, ha'u sai hanesan ne'e ponte ida para atu bele hodi transmite, portantu, ne'e opiniaun rasik be ha'u-nian ba iha sosiedade ne'e tomak, hanesan mós ha'u bele rekolla, portantu, ne'e sira-nia opiniões, para atu nune'e ita bele hetan karik be hanesan solusoens ou problemas sira ne'ebé maka afeta, portantu, vida do país, vida ita-nia povu ninian. Na área de kooperasaun, portantu, iha polítikas públikas nian, naturalmente, Prezidente da Repúblika, portantu, nia ne'e dook uitoan, maibé, prontu, ne'e xefe de Estadu bele ezerse, portantu, ne'e ninia influénsia, ninia estatutu nu'udar xefe de Estadu, para atu bele ne'e hato'o ba iha governu kona-ba ne'e programa kona-ba dezenvolvimentu nasionál ninian, ne'e katak kona-ba vida, ne'e vida populasaun ninian, ita-nia povu ninian, to'o oinsá maka bele responde, portantu, ne'e ho polítika ida mais klaru kona-ba edukasaun, saúde públika, kona fali ba abitasaun, kona-ba saneamentu, kona-ba eskola, kona-ba buat sira seluk hotu ne'ebé mak naturalmente sei tama iha governu nia programa ne'e rasik. Portantu, Prezidente da Repúblika ne'e sei uza, portantu, nia estatutu nu'udar xefe de Estadu para atu bele, ne'e, bele hato'o, portantu, opiniaun kona-ba saida maka afeta daudaun problema, sá problema maka afeta daudaun povu ida-ne'e nia vida, i sá solusaun mak tenke buka, governu tenke buka para atu bele responde lalais, portantu, ne'e nesesidades povu ida-ne'e ninian. Portantu, ida-ne'e hanesan be, i prontu, ne'e iha tan fali seluk ida ha'u-nia kompromisu mós maka ida-ne'e hotu ha'u hakarak atu hateten, katak ha'u sei hanesan be hakru'uk nafatin ba Konstituisaun. Naturalmente, Konstituisaun, portantu, iha baze ne'ebé mak hodi harii Estadu de Direitu Demokrátiku. Konstituisaun é a lei fundamental, portantu, o princípio da constitucionalidade reside fundamentalmente aqui. Katak atus be poderes públikus ne'e tenke respeita nafatin, portantu, ne'e Konstituisaun. Katak labele haksoit sai husi be Konstituisaun. Quer seja, portantu, ne'e governu nian ka, ou quer seja parlamentu, quer ha'u rasik hanesan eleitu karik be Prezidente da Repúblika ou instituisoens sira seluk nian. Portantu, ida-ne'e ita bele hatene ona dehan katak ita atu halo kooperasaun oinsá, ita atu bele respeita nafatin hotu, tenke hakru'uk nafatin ba Konstituisaun. Portantu, nu'udar Prezidente, ha'u sei naturalmente guardiaun ba Konstituisaun, i hodi kumpre uluk Konstituisaun para atu bele ne'e haruka sira seluk, ne'e haruka, quer dizer, ha'u la'ós haruka, maibé halo com que sira seluk mós bele, portantu, kumpre Konstituisaun ho lei sira ne'ebé maka hanesan vigora iha ita-nia rai. Klaru que também como xefe de Estado ou como Presidente da República é também o Comandante Supremo das Forças Armadas, ne'e? Como Comandante Supremo das Forças Armadas, naturalmente, ha'u sei halo kooperasaun di'ak ho governu, ne'e, liuhusi, portantu, ne'e prinsípiu ne'ebé mak ohin ha'u define ona, para atu nune'e bele, portantu, ne'e polítikas lejizlativas, ne'e, governu ninian ka, ou mesmu polítika em si mesma, portantu, ne'e, para atu bele oinsá hodi dezenvolve instituisaun F-FDTL ninian, para atu bele forsa ida ke mais, ne'e, forsa ida ne'ebé mais profisionál, mais kompetente, para atu bele, prontu, ne'e, sai hanesan ezérsitu ida realmente, portantu, ita. Iha ámbitu ida-ne'e nia laran, ha'u sei hakarak buka mós atu oinsá, ne'e, ita-nia forsa sira sei bele iha kooperasaun, portantu, ne'e, bilaterál, portantu, iha ho rai sira seluk, por ezemplu, kala ho Austrália, ka ho rai sira seluk tan, ne'ebé maka ita iha kooperasaun bilaterál para atu halo dezenvolvimentu institusionál ba F-FDTL nian, Tuir, portantu, ne'e planu ne'ebé mak hanesan be governu define iha ninia polítika, no mós lejizlasaun ida ne'ebé mak hanesan be di'ak para depois atu bele lori orienta, portantu, ne'e polítika ida-ne'e no sentidu de instituisaun F-FDTL nian bele sai forsa ida mais kapás, mais kompetente, ne'e para atu bele kumpre, portantu, ninia misaun. Liuliu, portantu, ne'e forsa ida ne'ebé kuandu mais kompetente liu ona, naturalmente, sira hotu-hotu tenke hakru'uk ba Konstituisaun ho lei, ne'e forsa labele sai hanesan instrumentu polítiku, portantu, ne'e ba grupu ida ninian, ka ba grupu ida ne'ebá nian, mas forsa ida ke bele hakru'uk ba Konstituisaun, hakru'uk ba lei, ne'e atu respeita mós, portantu, ne'e direitus, liberdades fundamentais sidadaun hotu-hotu ninian. Atu bele garante, portantu, ne'e demokrasia metin nafatin iha ita-nia rain, hodi nune'e atu bele garante mós, portantu, ne'e bele garante ou harii metin, portantu, ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e. Portantu, ha'u parte husi be buat sira-ne'e hotu, i ha'u hakarak atu hatete mós katak iha no planu de be relações externas nian, naturalmente, Prezidente da Repúblika iha kompeténsias balu ne'ebé definida iha Konstituisaun, ha'u sei uza, portantu, ne'e ha'u-nia podér sira-ne'e hotu de'it para depois atu bele halo. Tá bom. Mas ha'u-nia tempu to'o ona, portantu, ha'u sei. Obrigadu. 8 minutos já utilizadu hotu ona. Ha'u atu fó oportunidade hanesan, 8 minutos, ba fali kandidatu númeru 2, señór Taur Matan Ruak, atu responde nos mesmos termos, ita-nia vizaun, estratéjia, programa, buat hotu-hotu ne'ebé rezume, ita bele dehan ita-nia kampaña. Bom, em primeiro lugar, ha'u hakarak agradese priviléjiu no onra ida-ne'e, mai partisipa iha debate ho ha'u-nia kompañeiru kandidatu, señór Francisco Guterres Lú-Olo, iha segunda volta. Primeira volta la'o di'ak loos, i ha'u kontente tanba segunda volta mós la'o di'ak. Tantu iha primeira volta ho segunda volta, ha'u mai ho hanoin ida klaru ba Timor. Hamutuk harii nasaun ida ne'ebé forte, riku, no hakmatek. Prezidente da Repúblika ninia papél define iha ita-nia Konstituisaun, konsentra iha área tolu importante. Ida, nia kompeténsias próprias. Rua, koordenadór. Sai aglutinadór órgaun sira seluk. Tolu, hanesan komandante em chefe das Forças Armadas. Demokrasia, tuir ha'u-nia haree, Estadu de Direitu Demokrátiku ou demokrasia só funsiona, tuir ha'u-nia pontu de vista, se ita-nia nasaun hetan dezenvolvimentu ida ne'ebé di'ak, sidadaun sira hetan empregu, hetan moris di'ak, oan sira bá eskola, hahán iha, demokrasia la'o. Demokrasia la la'o se dezempregu barak, dezenvolvimentu ita-nia nasaun nian estagnadu, paradu, la la'o, demokrasia la funsiona. Ne'e esperiénsia ida ke nasaun hotu iha mundu hatudu ona, katak demokrasia la funsiona iha kiak no mukit nia laran. Tanba ne'e para ita hametin demokrasia, é presizu dezenvolve, hadi'a povu nia moris, para ke sira sente katak vale a pena moris iha nasaun ida ne'ebé iha oportunidade para ke sidadaun sira hotu hadau nia moris. Tanba ne'e, ha'u mai ho hanoin ida para halo nusá transforma Timor ba nasaun ida ne'ebé forte, riku, no hakmatek. Ha'u lori pontu lima importante, defende pontu lima importante ba Timor-Leste. Ida, hametin independénsia Timor nian. Hametin independénsia implika, em primeiro lugar, harii sistema ekonómiku ida ne'ebé di'ak, ne'ebé iha kapasidade sustenta ita-nia nasaun a longo prazo. Em segundo lugar, reforsa ita-nia identidade. Tanba ita povu ida iha identidade rasik, identidade nasionál, é fundamentál ke ita reforsa. Fatór rua ne'e kontribui para ke independénsia ne'ebé ita hetan konkista ho sofrimentu, ho sakrifísiu, ne'e bele metin no buras liután. Em segundo lugar, hametin ita-nia soberania. Hametin ita-nia soberania implika fatór tolu importante. Em primeiro lugar, harii sistema defeza ida ne'ebé di'ak. No kazu Timor-Leste, ita defende sistema ida integradu. Bom, ne'ebé konta partisipasaun Forsas Armadas, Polísia Nasionál ho Seguransa Sivíl, embora iha aspetus téknikus no tátikus iha disparidade boot, la iha uniformizasaun de ações. Mas reforsa sistema defeza ida ne'ebé di'ak, ne'e halo parte fatór ida importante para ita reforsa ita-nia soberania. Mas la'ós de'it ida-ne'e, é preciso que ita kontinua sensibiliza ita-nia populasaun para que sente, sira sente katak nasaun ida-ne'e sira-nian, hanesan mós uluk sira fó sira-nia kontribuisaun para transforma ita-nia nasaun ne'e hanesan nasaun ida independente, ohin sira kontinua bele fó sira-nia kontribuisaun ba ida-ne'e. Terseiru, hametin ita-nia relasaun ho mundu. Ita-nia relasaun ho mundu fundamentál tebetebes. Tanba defeza implika kooperasaun mós ho nasoens sira seluk. Tanba ita membru Nasoins Unidas nian, ita la mesak. Hanesan membru Nasoins Unidas, ita iha papél ida importante atu dezempeña, atu kontribui ba pás no prosperidade mundu nian. Terseiru, hametin ita-nia ekonomia. Hametin ita-nia ekonomia ou hametin harii sistema ida ekonómiku ida ne'ebé di'ak implika fatór haat importante. Primeiru, aproveitamentu rekursu naturais ne'ebé di'ak. Ita daudaun ne'e, ita konsentra ita-nia atensaun iha aproveitamentu gás, esplorasaun gás no petróleu. I ita harii ekonomia ida dependente demais ba gás petróleu. Diversifika aproveitamentu rekursus naturais implika esforsu, duplikasaun de esforsu. Segundu, kombate dependénsia esterna. Ha'u dala barak mezmu iha ha'u-nia kampaña ha'u hatete, 10 anos depois de independência, ita ko'alia ekonomia, mas bee ne'ebé ita hemu lori husi Indonézia mai. I la'ós ida-ne'e de'it. Em todos os aspectos, ita kria dependénsia esterna ida ke forte. I ida-ne'e la justifika evolusaun Timor nian ba dalan ne'ebé di'ak em termos económicos. Em terceiro lugar, investimentu ba rekursus umanus. Rekursus umanus fundamentál. Tuir ha'u-nia hanoin, ita tenke transforma ita-nia rekursus umanus hanesan matéria-prima ida para komérsiu nasionál no mós internasionál. Ita daudaun ne'e ita haruka ita-nia traballadór sira ba liur, enkuantu ita simu traballadores altamente kualifikadus mai servisu iha ita-nia rai. Ita haruka traballadores não kualifikados. Portantu, investimentu é fundamentál. Kualkér governu, kualkér nasaun iha mundu só progrede se nia halo investimentu ba edukasaun maka'as. Em terceiro lugar, em quarto lugar, reforsa setór privadu. Setór privadu nasionál é importante fatór ida mós ke bele kontribui ba dezenvolvimentu ekonómiku. Em terceiro lugar, oinsá maka ita bele, deskulpa, em quarto lugar, oinsá maka ita hametin ita-nia unidade. Dezenvolvimentu Timor-Leste nian só la'o se unidade iha. I unidade iha, unidade somete, implika fatór tolu importante tebes. Em primeiro lugar, rekoñesimentu direitu sidadaun sira-nian. Ita-nia Konstituisaun rekoñese, mas não basta reconhecer, la basta rekoñese de'it, é preciso satisfaz sira-nia nesesidades imediatas no nesesidades jerais. Ba edukasaun, ba saúde, ba hahán, ba servisu, direitu ne'ebé kada sidadaun ida iha direitu atu bele hadi'a sira-nia moris di'ak liután. Por outro lado, ita tenke reforsa mós ita-nia atividades ba iha áreas importantes hanesan, deskulpa, reforsa ita-nia ita-nia toleránsia, espíritu toleránsia. Unidade só bele iha se toleránsia maka'as. Toleránsia la iha, unidade labele metin. Tanba ne'e reforsa espíritu toleránsia iha ita-nia leet, importante tebes. Por último, ita-nia integrasaun iha rejiaun no mundu. Relasaun ita-nian, hametin ita-nia relasaun ho mundu, fundamentál tebetebes. Tanba ne'e, ha'u badak, ha'u lori pontu lima importante, defende pontu lima importante ba Timor. Hametin ita-nia independénsia, hametin ita-nia soberania, hametin ita-nia ekonomia, hametin ita-nia unidade, no hametin ita-nia relasaun ho mundu. Fatór lima importante. Orsida ita bele, para ke Timor-Leste bele avansa ba oin. Ita bele duni tuir fali asuntu ruma iha sesaun sira tuirmai. Ha'u ohin aponta aspetu ida ke ha'u hanoin la'ós de'it señores na'in-rua maka foti durante kampaña i durante aprezentasaun ida-ne'e. Maibé kandidatu sira seluk ne'ebé hela tiha ona ba kotuk friza aspetu de separação dos poderes. Divizaun, iha kooperasaun ba malu, mas labele iha intervensaun husi órgaun ida ba fali órgaun soberania seluk, etcétera. Señór sira, ha'u-nia pergunta é se bele esklarese uitoan tan. Énfaze ne'ebé kandidatu sira hotu-hotu fó ba aspetu ida-ne'e ne'e, será que iha razaun empírika ruma? Ou presedente ruma? Ou será que em abstrato kandidatu sira haree ba redasaun ita-nia Konstituisaun nian katak bele iha marjen para melindres, para riskus de konflitu entre órgaun de soberania ida ho órgaun de soberania ida seluk? Ha'u hakarak na'in-rua bele aborda uitoan, se imi rua nia preokupasaun ba liu potensialidade para konflitus, ou se ba duni esperiénsia ruma ke ita iha tiha ona kotuk ke demonstra ke risku ne'e boot tebes. Agora atu hahú fali husi kandidatu númeru 2, señór Taur Matan Ruak. Bom, se ita Este tem 5 minutos, deskulpa. Se ita haree iha Konstituisaun define kada órgaun ida iha ninia kompeténsia rasik. Prezidente da Repúblika, Parlamentu, Governu i tribunais. Maibé tuir ha'u-nia pontu de vista, sira órgaun haat ne'e, sira-nia esforsu, esforsu ne'ebé sira tenke halo, é implementa os grandes objetivos ne'ebé define iha ita-nia Konstituisaun iha artigu númeru 6. Tanba não basta sira ida-idak halo sira-nia servisu para ke Timor-Leste la'o ba oin. Timor-Leste só la'o ba oin se iha firmização de esforços, conjugação de esforços entre órgãos de soberania haat ne'e. Iha ne'e, ita bele haree iha artigu númeru 6, ne'ebé lori define os grandes objetivos nacionais. Ha'u bele dehan iha ita-nia Konstituisaun define muito ita bele dehan não de uma forma muito organizada, mas tuir ha'u-nia hanoin, grandes objetivos, tuir ha'u-nia pontu de vista, maka ezatamente lima ne'ebé ohin ha'u hatete. Hametin ita-nia independénsia, hametin ita-nia soberania, hametin ita-nia ekonomia, hametin ita-nia unidade, i hametin ita-nia relasaun ao mundu. Porque se ita, kada ida-idak, haree de'it ba ita-nia kompeténsia na baze de Konstituisaun, sein halo relasionamentu ida entre órgauns haat ne'e, ba buat ida ne'ebé une ita, ke interese nasionál, ha'u la komprende oinsá mak ita bele lori Timor ba oin. Porque se ita la halo hanesan ne'e, ita ida-idak fiksa iha buat ne'ebé define ona ba ha'u, ha'u halo, lakon nosaun katak ha'u iha interligasaun ho órgaun sira seluk, tanba iha dependénsia ou interdependénsia, i hotu-hotu servisu em função de interese ida de'it, ke interese povu Timor i interese nasaun Timor-Leste nian. Muito obrigado. Pergunta, fórmula hanesan, Muito obrigado, 5 minutos. Muito obrigado, señór moderadór. Ha'u hakarak atu hateten de'it katak divizaun i separasaun de poderes é muito importante. Ne'e, divizaun i separasaun de poderes não signifika, portantu, ne'e kada órgaun ida-idak tenke taka an iha nia fatin. Maibé divizaun i separasaun de poderes signifika, portantu, ne'e kompeténsias kada órgaun ida-idak ninian para atu bele ezerse, portantu, ne'e poderes konstitusionais ne'ebé maka fó ba órgaun de soberania ou titulares dos órgãos de soberania para atu bele ezerse, portantu, ne'e nia poderes ne'e relativamente, portantu, a outro. Signifika também que evita, portantu, ne'e poderes konsentrados, portantu, ne'e iha prezidente nia liman, ka ou iha primeiru-ministru nia liman, ou iha parlamentu nia liman. Ne'e atu iha ne'e bele iha be checks and balance. Ne'e hanesan be iha be, ne'e iha bele ekilibra, portantu, ne'e poderes. Atu evita, portantu, ne'e konsentrasaun de poderes iha ema ida nia liman, iha prezidente nia liman, para atu prezidente bele manda, portantu, ne'e governu, para prezidente bele halo opozisaun ba fali, ne'e opozisaun bele ba halo fali ba governu, ka ba fali ba parlamentu, ou maioria parlamentu ida ka, ou minoria iha parlamentu ida ne'ebé maka halo opozisaun iha ne'ebá. Portantu, ha'u hanoin, ida-ne'e maka importante tebetebes para ita atu bele subliña. Empirikamente, hanesan foin ita-boot, señór moderadór hatete, ha'u hanoin katak ita liuhusi bevida ida-ne'e, esperiénsia ida-ne'e ka lae. Ita esperiénsia ida ne'ebé ha'u haree, ha'u rasik, portantu, ne'e ha'u haree katak hanesan sobreposição, portantu, ne'e sobreposição, portanto, de um órgão, das competências de um órgão, portanto, para outro. Maibé kompeténsia ne'e define claramente, maibé vontade, portanto, de um titular ou de um órgão de soberania, hakarak atu sobrepoin fila fali, portantu, ne'e ba órgaun sira seluk. Ora daí, portantu, ne'e buat sira-ne'e hotu ne'e tenke nakfera, tenke nakloke, i, portantu, krize mosu, portantu, ne'e buat sira-ne'e hotu maka bele sai hanesan be konsekuénsia. Entaun, ha'u hanoin katak Konstituisaun la sala buat ida, Konstituisaun, portantu, ne'e define, portantu, ne'e poderes kada ida-idak ninian. Importante liu maka ida-ne'e, Prezidente da Repúblika tenke ezerse, portantu, nia poderes como deve ser, ne'e governu tenke halo, i até porque iha interasaun, portantu, entre dois órgãos de soberania, ne'e Primeiru-Ministru ho Prezidente da Repúblika, kuaze semana-semana, ou semana rua dala ida, ou fulan rua, fulan ida dala tolu dala haat sira na'in-rua hasoru malu. Ha'u hanoin katak la iha razaun sufisiente para depois atu bele justifika impozisaun de vontade, portantu, ne'e ida ninia Prezidente da Repúblika ba fali governu ka ou ba fali Parlamentu Nasionál. Portantu, ha'u hanoin ida-ne'e importante tebetebes para atu bele ema hotu-hotu bele hatene. Só kuandu halo hanesan ne'e, ha'u hanoin ita bele, portantu, ne'e alkansa objetivus, ne'e objetivus nasionais ne'ebé maka ita hakarak atu halo. Objetivus nasionais, objetivus programátikus ne'ebé maka tau iha be ita-nia própria Konstituisaun, são, portanto, linhas gerais de orientação política. Portanto, elas não constituem regras, ne'e? E a Constituição não constitui regras, são, portanto, linhas programáticas de orientação ne'ebé maka tau iha ita-nia própria Constituição. Ora, importante é que, prontu, ne'e, iha realidade sosiál, ekonómika, polítika, kulturál, portantu, Timor-Leste ninian, ita tenke buka para atu oinsá halo ne'e insersaun, portantu, ne'e ba iha realidade ida-ne'e, no sentido de atu bele absorve, portantu, ne'e todas as ideias possíveis, atu halo dezenvolvimentu, atu bele kumpre, portantu, ne'e objetivus ne'ebé maka tau iha, objetivus programátikus ne'ebé maka tau iha ita-nia própria Constituição. Ora, isto também, prontu, ne'e não basta. Ha'u repete fila fali, katak é preciso que kada órgaun ida ne'e tenke asume, portantu, nia kompeténsias, ne'e, ninia knaar hanesan órgaun de soberania ida, maibé hotu-hotu tenke kontrola malu para atu evita, portantu, ne'e sobrepozisaun órgaun ida ninian ba fali órgaun seluk ninian. Hanesan, por ezemplu, se ha'u Prezidente da Repúblika, Parlamentu Nasionál, ne'e, kuandu aprova lei ida, ha'u tenke asume, portantu, ha'u-nia poderes konstitusionais para atu haree, portantu, lei sira-ne'e sei serve duni interese ne'e povu ida ninian, mediante, portantu, a política do governo. Política do governo, para atu bele, portantu, ne'e orienta no sentido de um dever ser. Portantu, esse é um muito importante. Entaun, é preciso ita tenke haree kona-ba buat sira-ne'e hotu, ne'e? Buat sira-ne'e hotu para atu bele la'o di'ak. Ha'u hanoin órgaun de soberania sira maka kuandu be hanesan be iha sobrepozisaun, ne'e ha'u hanoin ne'e la la'o loos ona. Portantu, ha'u haree katak husi esperiénsia ita-nian, portantu, ne'e uma experiência que é triste, mas ha'u bele hateten katak esperiénsia sira-ne'e liu ba kotuk. Ita hakarak atu oinsá maka agora Estadu ida-ne'e, portantu, ne'e viabiliza Estadu ida-ne'e, para atu bele sai Estadu ida ke de direitu demokrátiku, Estadu ida ke ho ekonomia realmente, portantu, ne'e forte, ne'e ho sidadaun sira hotu bele ezerse, portantu, ne'e sira-nia direitus, liberdades fundamentais ne'ebé Konstituisaun fó ba sira. Ora, outro aspetu ke ha'u hakarak atu hateten mós maka ida-ne'e ligadu, portantu, ne'e ba iha prinsípius ba demokrasia ninian, ida be hili, portantu, na'i-ulun sira atu ba tuur iha be, ne'e, atu halo reprezentasaun, portantu, ne'e populár, ne'e, povu ninian, não basta, portantu, ne'e natoon de'it ba ida be hili. É preciso que um processo de democracia ne'e tenke la'o nafatin ba oin, ne'e envolve, portantu, ne'e todo o povo, portantu, a participar, portantu, nesse desenvolvimento nacional. Ne'e povu tenke hatene sá objetivus nasionais maka Estadu ida-ne'e hakarak atu lori, hakarak atu hetan. Ora, aí, entaun dever, portantu, ne'e Estadu, ema hotu ninian, sosiedade sivíl, hotu-hotu nian para atu informa, portantu, ba povu no sentidu de atu orienta sira-nia. Di'ak, ita fila fali mai ita-nia konversa. Semana ida tan hanesan ne'e, ita hatene ona sé mak ita-nia Prezidente da Repúblika. I fulan ruma tan, ita atu hatene sé mak atu kaer governu depois de eleisoens parlamentares. Iha senáriu lubuk ida. Governu bele mai husi partidu ne'ebé hanesan ho Prezidente da Repúblika nian. Prezidente da Repúblika bele ho governu partidu la hanesan. Prezidente da Repúblika bele hetan governu ida ne'ebé nia la pertense ba governu partidu, maibé partidu ne'e apoia nia. Será que señór sira haree iha ne'e konveniénsia ruma ba senáriu ruma, ou ke señór sira indiferente? Kualkér governu ke sai husi partidu ne'ebé de'it, señór sira indiferente. Resposta ba pergunta ida-ne'e ajuda eleitoradu sira komprende ita-nia xadrez polítiku uitoan. Mas ha'u hein katak señór sira bele rezume em 2 minutos, atu fó tempu uluk ba kandidatu númeru 1, Francisco Guterres Lú-Olo. Bom, realmente, portantu, ida-ne'e senáriu ida ne'ebé hein hela Prezidente da Repúblika eleitu, portantu, iha dia 16 de abril, ne'e, para atu bele ezerse mós ninia kompeténsia no sentidu de atu bele nomeia, portantu, ne'e, um primeiru-ministru ne'ebé maka eleitu husi maioria, portantu, ne'e, ne'ebé povu fó votu, fó fiar ba nia iha eleisoens lejizlativas. Klaru ke, komu Prezidente da Repúblika, naturalmente, sei submete, portantu, ne'e, ba vontade maioria povu ida-ne'e ninian, ne'ebé hili partidu ida ne'ebé, portantu, ne'e, nia barak liu iha Parlamentu Nasionál, para atu bele forma, portantu, ne'e, governu ida, para atu bele implementa, portantu, ninia programa, tuir Konstituisaun ita-nian haruka. Posiveis senárius polítikus, naturalmente, Prezidente da Repúblika ne'e eleitu ona, ha'u bele hateten katak Prezidente da Repúblika bele servisu, portantu, ne'e, ho governu ida ne'ebé maka eleitu, portantu, ne'e, respeita, portantu, a vontade soberana do povo, é exatamente isso. Ke hakarak atu respeita de'it, povu hili partidu ida ne'ebé maka dehan katak atu bá ukun ou hetan maioria, para depois atu bele, portantu, ne'e, kaer knaar governu ninian. Klaru, Prezidente da Repúblika simplesmente kumpre, portantu, ne'e, ninia poderes para atu bele, portantu, ne'e, fó podér, portantu, ne'e, ba partidu sira ida ne'ebé maka hetan maioria para atu bá kaer knaar governu nian. Ora, iha posiveis senárius, naturalmente, portantu, ne'e posiveis senárius, mas ha'u hateten katak bele senáriu sira-ne'e hotu ne'e bele mosu iha tempu ikus, ke difisilmente, portantu, ne'e, ha'u bele adianta. Mas ha'u bele hateten katak ha'u-nia kandidatura, por ezemplu, ha'u foufoun sai husi kandidatu husi ha'u-nia partidu rasik, kandidatu Fretilin ninian, mas depois iha segunda ronda, ha'u sai ne'e rekonfigura, portantu, ha'u-nia kandidatura ida-ne'e sai tiha fali kandidatu nasionál. Ora, isso, portantu, ne'e sai hanesan be posivel senáriu ida ne'ebé maka hanesan bele lori, portantu, ne'e ba iha futura governasaun do país. Ita sei iha tempu minutu 2 falta. Sin. Agora, señór kandidatu númeru 2. Ha'u koloka senáriu rua. I senáriu rua ne'e, naturalmente, ida tenke aparese, ida tenke mosu, ida tenke sai. Ora, tuir ha'u-nia pontu de vista, kualkér senáriu ida ne'ebé mosu, desizaun povu nian ne'e soberanu. Prezidente da Repúblika, naturalmente, tenke halo esforsu hotu para ke servisu ho governu ne'ebé mai, parlamentu ida ne'ebé sei hetan maioria, para ke lori Timor ba oin. Importante é objetivus boot ne'ebé ita hotu defende, fila Timor Lorosa'e nasaun ida prósperu, ida-ne'e fundamentál tebetebes ba Timor-Leste. Tá bom, fó fali ita minutu 2 tan, sei iha ideia ruma ke seidauk hato'o, hakarak friza, sempre tem. Bom, ha'u hakarak atu friza fila fali de'it ha'u-nia pontu de vista ida ne'ebé ne'e tau aas povu ninia vontade para atu hili ninia partidu ou partidus polítikus sira, partidu polítiku ida ne'ebé maka atu hetan maioria. Portantu, ha'u hakarak atu hatete de'it ne'e, ha'u submete, portantu, ne'e ba desizaun povu ninian. I desizaun ne'ebé maka Prezidente da Repúblika sei hola ne'e, bainhira nia halo tomada de posse ona para depois atu bele iha legitimasaun dos atos para atu bele simu, portantu, ne'e governu ida foun, naturalmente, Prezidente da Repúblika submete, portantu, ne'e ba ida-ne'e de'it, i ha'u la iha tan seluk ida para depois atu bele reforsa. Ne'e posiveis senárius maka ida-ne'e ha'u sente katak presiza, portantu, ne'e Prezidente da Repúblika hatene servisu, ne'e hatene servisu ho partidu sé de'it. Tanba ne'e maka ha'u mós tau iha ha'u-nia kompromisu katak ha'u sei tau ha'u-nia an, portantu, iha partidus polítikus sira hotu-hotu nia leten. Atu nune'e, i maibé nu'udar Prezidente da Repúblika, mas ha'u sei esforsa para atu oinsá partidus polítikus sira hotu-hotu hamutuk bele hetan solusoens estruturantes, ne'e? Solusoens ida ke labele dehan katak ohin ida aban seluk fali. Solusaun emerjente ne'e la vale buat ida. Ne'e ba ha'u la vale buat ida. Ha'u hakarak solusoens estruturantes, portantu, ne'e ba problemas nasionais. I para isso é preciso, portantu, ne'e rona, portantu, ne'e partidus polítikus sira. É presizu, portantu, ne'e koloka, portantu, ha'u-nia pozisaun nu'udar Prezidente da Repúblika, i é presizu mós konsulta, portantu, ne'e opiniões públikas, para atu hotu-hotu, portantu, ne'e bele hanoin kona-ba asuntu ne'e, i hotu-hotu hetan solusaun ida, pelumenus, portantu, ne'e justa ba ita-nia problemas nasionais sira-ne'e. Portantu, ida-ne'e mak ha'u hakarak atu reforsa liután. Obrigadu. Agora ita ba segunda pergunta, ha'u sei hahú fali husi señór Taur. Iha kampaña mós ema barak, kandidatu hotu-hotu, levanta kestaun de pás i estabilidade nu'udar kompromisu ida. I koloka kestaun pás i estabilidade ne'e iha koroláriu ida. Katak se la iha pás, estabilidade, ekonomia la la'o, populasaun labele halo sira-nia planu de vida, até señór Prezidente da Repúblika mós susar atu hala'o nia knaar, ne'ebé dehan iha Konstituisaun katak garante ba regular funcionamento das instituições democráticas. Tuir señór sira-nia hanoin, iha ita-nia sosiedade Timor, ita-nia rai Timor, saida de'it maka bele sai nu'udar fonte ba konflitu, para ke Prezidente da Repúblika bele uza nia podér de influénsia, nia kompeténsia atu minimiza ou até mezmu halakon tiha riskus para konflitu mosu. Ne'e maka ita bele identifika took potensiais fontes de konflitu iha ita-nia sosiedade ne'e, ida ne'ebé ohin sistematikamente ita enumera balu, ha'u hakarak ita fokaliza. Bom, se ita haree didi'ak, estrutura sosiopolítiku Timor nian fragmentada. Ita haree só estrutura polítika, ita haree 24 partidus. Ne'e signifika saida? Katak la iha partidu ida ke aglutina, ou la iha rua tolu ke bele aglutina, tanba ne'e tendénsia ne'e espansaun. Se ita haree iha estrutura sosiál, ita povu ida multiétniku i multilinguístiku. Ora, oinsá mak ita ultrapasa ida-ne'e, em primeiro lugar. Em segundo lugar, ita-nia nasaun foin 10 anos, ukun an 10 anos, ita-nia povu moris mukit, dezempregu boot. Se ita haree kamada joven ne'ebé ita iha, mais de 50% abaixo de 20 anos, i kada tinan-tinan nia aumenta, problema boot ba ita arranja empregu ba sira. Integra sira devidamente. I ita ko'alia sira, ita ko'alia mós grupus sira seluk. Tanba ne'e, Prezidente da Repúblika tenke atensaun nafatin. Hanesan órgaun ida ne'ebé jere konsensus, nia tenke iha diálogu permanente ho partidu sira, grupus sosiais sira, para ke sira sente konfortavel i kontinua fó sira-nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu, ba, ne'e, pás no estabilidade, harii hametin pás no estabilidade iha ita-nia nasaun. Ne'e importante no fundamentál tebes. Porque sein ser ida-ne'e, naturalmente, riskus ne'e boot. I la'ós de'it devér Prezidente da Repúblika nian. Tenke ser devér sidadaun hotu-hotu nian. Tanba ne'e iha ha'u-nia pensamentu, saida mak ha'u defende mós é reforsa papél sidadaun nian. Tanba Ha'u sei fila fali ba ita. Sin, vale. Agora, tenho mesmo 2 minutos para... Sin, ha'u parte husi ideia fundamentál ida, para atu bele hatete. Atu bele garante pás, estabilidade ida ke maka'as, sai hanesan kondisaun para atu bá hala'o dezenvolvimentu. Ha'u hanoin é presizu ita tenke reforsa, portantu, ne'e ita-nia lei sira. Ora, reforçar a lei no sentido de, prontu, ne'e atu bele hatene didi'ak, portantu, ne'e ita hotu ninian be kompeténsias ne'e atu bá to'o ne'ebé. Não pode haver imposição da vontade de uma pessoa sobre outras. Klaru ke iha partidus polítikus sira barbarak, iha Estadu ida-ne'e, iha ita-nia sosiedade ne'e organizada ou sosiedade polítika organizada, naturalmente permite, portantu, un sistema multipartidarizmu ne'ebé Konstituisaun rasik, portantu, ne'e permite para atu bele ema, grupu bele, portantu, ne'e kria sira-nia partidus polítikus. Portantu, ha'u hanoin katak ida-ne'e, ha'u la tau kestaun kona-ba ida-ne'e. Importante maka ida-ne'e, sá objetivus maka ita hakarak atu lori. Ida-ne'e fundamental liu para atu bele kada partidu polítiku ida bele forma, portantu, nia juízu ida de valór ba iha sosiedade ida-ne'e, saida mak nia hakarak. Ida-ne'e maka importante liu para ita atu bele ne'e hatene katak sá objetivus nasionais maka ita hakarak atu buka se bainhira, portantu, ne'e partidus polítikus sira bá. Ora, buat fatór seluk ida fali maka dala ruma hanesan difikulta, portantu, ita para atu bele hetan hanesan be konsensu. Ha'u liuhusi be esperiénsia de vida, ha'u haree katak, só kuandu hanesan be iha podér de mandu, kada ida, portantu, ema ida hanoin dehan katak só nia mak bele, só nia mak hatene liu, só nia mak hakarak atu komanda hotu partidus polítikus sira, entaun a democracia acabou. Demokrasia akabou. E o princípio do Estado de Direito Democrático nunca mais se afirma, ne'e, i ita-nia Estadu, portantu, difisilmente para atu ergue. Ne'e duni ha'u hanoin katak partidus polítikus sira bele, portantu, ne'e, kria ba, mas importante é que cada partido político seja, portantu, ne'e, partidu ida ne'ebé transmite ou representa realmente, portantu, o interesse, portantu, dos seus militantes e o interesse do povo, uma vez que nia manán, portantu, ne'e, iha eleisoens jerais para atu bele ba forma, portantu, ne'e, governu para hodi bele persegue, portantu, objetivos nacionais. Tá bom. Hanoin ida-ne'e. O tempo acabou. Sim, senhor. Agora tem os 2 minutos para reexplicar alguma coisa. Ha'u la acha ke reforsa lei ne'e dalan ida para ita bele hametin pás. Hametin pás, ha'u-nia pontu de vista, hametin pás presiza dezenvolve nasaun, fó empregu, evita eskluzaun sosiál iha ita-nia nasaun, integra jovens iha vida nasaun nian, para ke sira hotu bele partisipa. Tanba ita haree 10 anos, ita haree ita-nia esperiénsia. Ohin loron mundu kontinua konsidera ita fragile state, estadu frájil, no mós posibilidades ba failed state, tanba riskus kona-ba dezestabilizasaun ne'e maka'as. Ida-ne'e tanba saida? Tanba dezempregu, tanba mizéria, ne'e? Eskluzaun sosiál. I ita tenke halo esforsu boot ida para ke rezolve problema sira-ne'e hotu, para ke reforsa tiha ona, reforsa liután i kada vez mais pás no estabilidade iha ita-nia nasaun. Sim, senhor. Entaun, agora, ha'u hahú fali hosi kandidatu númeru 1, mas mudando de tópico. Pois. Asuntu do jéneru, ohin loron ita bolu gender. Gender, grupos vulneráveis e injustiça social. Ha'u hanoin, na verdade, imi rua refere ona iha ne'e. Ita signatáriu ba tratadus internacionais, ita iha kompromisu mós nu'udar Estadu ba Objetivus de Dezenvolvimentu Miléniu nian, e kestaun de gender, balansu de jéneru, igualdade de oportunidade, redusaun da pobreza, hanesan ita-nia populasaun iha áreas rurais maka hanesan vulneravel liu iha prosesu de dezenvolvimentu barak. I terus todan liu normalmente monu ba ferik-katuas sira, feto sira, ho labarik sira. Nu'udar Prezidente da Repúblika, se ita eleitu, saida mak ita hakarak atu haree akontese iha senáriu, iha domíniu de kategoria tolu ne'ebé ita temi ne'e, jéneru, grupus vulneráveis ou injustisa sosiál? Bom, ha'u hanoin ha'u bele kaer husi ita-boot nia liafuan ne'ebé maka injustisa sosiál para atu bele justifika, portantu, situasaun rua ne'ebé maka ita hatete. Jéneru, ho be sira ne'ebé maka hanesan vulneravel sira. Ne'e, ha'u hanoin maka ida-ne'e, ne'e ita-nia objetivus, Objetivos do Desenvolvimento do Milénio, integra tama, portantu, ne'e iha objetivus, portantu, nasionais, ne'e ba polítika, portantu, governu nian, ne'ebé atu bele harii, portantu, ekonomia ida ke sustentável, integradu, ne'ebé ema hotu-hotu bele sente, portantu, ne'e benefísiu. Ne'e osan mina-rai ninian sai mai karik, prontu, ne'e ita labele, portantu, ne'e gasta arbiru de'it. Maibé ita ezekuta, portantu, ne'e tuir planu, tuir programa governu nian, tuir prioridades. Buat hirak-ne'e hotu prioridades, naturalmente, vulneravel sira bele tama, vulneravel sira ho be sira seluk ne'e bele tama hotu, para atu oinsá osan ne'e, prontu, ne'e bele halai, tantu ba ema sira-ne'e hotu para atu bele hadi'a, portantu, ne'e sira-nia moris. Ne'e, ida-ne'e maka importante liu. Se ita mai, portantu, la iha polítika ida klaru, la iha objetivus ida ne'ebé klaru, la iha programa ida ne'ebé klaru, akaba nein até prioridades, akaba por, prontu, ne'e ita-nia esforsu ne'e, bele ema hotu-hotu iha vontade para atu bele halo servisu, bele serví, portantu, ne'e ema sira-ne'e nia povu, maibé dala ruma, portantu, ita-nia esforsu ne'e nakfakar hela iha dalan klaran. Só porque, prontu, ita la iha liña de orientasaun ida para atu klaru, para atu bele orienta, portantu, ne'e atuasaun órgaun do podér Estadu ninian, no mós hanesan bele komunidade sira ou ita-nia sosiedade bele komprende, portantu, ne'e objetivus nasionais ne'ebé maka ita hakarak atu alkansa. Ora daí entaun, prontu, ita hotu-hotu maka ida-ne'e, ida-idak halai ba nia dalan. Ida hakarak buka dehan katak hakarak hetan ida-ne'e, ida seluk hakarak hetan ne'ebá, akaba por, prontu, ne'e kada ida-idak ne'e bá halai ba nia sorin. Ne'e katak ema ida, portantu, ne'e tuir ninia sorte maka nia hetan, ema sira seluk ne'ebé maka la iha sorte, prontu, ne'e bá monu ba iha infernu laran. Portantu, ho ida-ne'e maka ha'u lakohi, ne'e katak injustisa sosiál ne'e mosu. Klaru ke, prontu, ne'e jéneru ha'u hanoin katak ne'e importante tebetebes, porque feto sira, feto ho mane, ne'e kuandu ko'alia kona-ba jéneru ne'e ha'u sempre rona nafatin ne'e jéneru ne'e feto ninian. Ha'u mós jéneru hotu, porque ha'u mane ida, ha'u halo parte jéneru nian. Ita sei iha fali minutu rua, deskulpa. Tá. Agora fó oportunidade ba. Bom, se haree ha'u-nia programa, ha'u lori prioridade 10. Depois de ha'u kuaze perkorre Timor tomak, halo enkontrus, 118 enkontrus iha Timor. Ho populasaun Timor laran tomak. Sira tau problema 10 ke preokupa ita hotu. Ida, kona-ba veteranus no antigos kombatentes. Ohin Estadu Timor-Leste halo esforsu boot para tau matan ba sira, mas sira kontinua sente katak buat ne'ebé ita halo seidauk sufisiente. Segundu, oinsá joven sira, para ke ita integra sira iha dezenvolvimentu ita-nia nasaun nian. Já que 50% populasaun Timor ne'e, hanesan ohin dehan, abaixo de 20 anos. Kada tinan-tinan ita aumenta beibeik. Ha'u dala barak hatete ne'e, em 5 anos, tinan lima-lima, ita prodús aproximadamente 15 mil ex-SATOs, ne'e? Ita fó servisu ba sira oinsá, ne'e problema ida. Ferik-katuas, faluk no oan-kiak sira. Ne'e problema ida mós ke ha'u preokupa. I ita-nia Estadu, ita-nia nasaun tenke tau matan ba ida-ne'e. Por outro lado, organizasaun do Estadu. Ita tinan 10, ita-nia governu sentrál, de uma forma geral, estruturasaun di'ak loos, mas se ita bá iha distritu, subdistritu, no suku, organizasaun do Estadu seidauk di'ak, i ita tenke tau matan, ne'e? Para ke desentralizasaun ida ne'ebé ita defende iha Konstituisaun bele sai hanesan realidade ida. Governasaun di'ak, kombate korrupsaun, jere buat ne'ebé iha Estadu nia rikeza, ita-nia nasaun di'ak para ke lori benefísiu ba ema hotu. Dezenvolvimentu setór produtivu, konsentra iha área tolu importante. Setór primáriu, to'os no natar, peskas, setór sekundáriu, ko'alia kona-ba indústria, setór tersiáriu, dezenvolvimentu infraestruturas, rai, feto no labarik sira. Portantu, ha'u haree katak ha'u preokupa. I ezatamente Ha'u termina ita-nia tempu. Ita iha 2 minutos tan para esplika buat ruma ke seidauk. Bom, ha'u hakarak atu esplika de'it kona fali ba jéneru nian, naturalmente, ema balu hatete dehan katak jéneru ne'e só ba feto de'it, maibé mane mós tenke be pertense hotu. Ora, para atu bele respeita, portantu, ne'e, igualdade ne'e entre homem, entre mane ho be feto, ne'e, ne'ebé maka tau tiha ona iha ita-nia Konstituisaun, naturalmente tenke iha polítika ida ne'ebé define klaramente, portantu, ne'e, objetivus para atu bele halo feto sira-ne'e hotu bele partisipa, portantu, iha dezenvolvimentu nasionál. Agora, hanesan foin ha'u hatete uluk katak nein programa, nein planu, nein polítika ida ke klaru, naturalmente feto sira mós bá fila fali ba uma, ka ou bá te'in, ka ou bá halo to'os, ka ou bá halo natar hotu ka. Prontu, ne'e mós vida hotu, mas quer dizer, ita hakarak maka atu oinsá feto sira-ne'e kompenetra, portantu, iha objetivus nasionais ne'ebé maka Estadu hakarak kaer i atu lori ba oin. Só ida-ne'e maka hanesan be ha'u hakarak. Ha'u hakarak ida-ne'e para atu bele, portantu, ne'e tama iha be programa governu nian para atu bele, portantu, ne'e hala'o dezenvolvimentu ida ke mais integradu, ne'e mais sustentável possível. Para atu ema hotu-hotu bele hetan benefísiu. Atu nune'e labele mosu, portantu, ne'e injustisa sosiál hanesan ita-boot nia pergunta ikus. Ha'u haree hatene katak grupu vulneravel sira barak la halimar. Barak la halimar. Só ke, prontu, ne'e é presizu identifika, ne'e? Governu, portantu, ne'e tenke identifika, ou Estadu tenke identifika, portantu, ema sira be vulneravel sira-ne'e, no sentidu de atu governu bele hola medidas polítikas hodi responde, portantu, be nesesidades, ne'e, populasaun sira ida ne'ebé maka mais vulneravel liu. Agora, kona fali ba ida-ne'e para atu dehan katak liuhusi dalan be desentralizasaun ninian ne'ebé maka Konstituisaun prevee, naturalmente, portantu, ne'e dalan maka ida-ne'e Konstituisaun, portantu, ne'e prevee ida-ne'e duni. Maibé só ke iha momentu ida agora daudaun, ita atu halo desentralizasaun ne'e, governu sentrál tenke hametin uluk. Se governu sentrál maka sei be mangame hela tun sa'e, ne'e, deskulpa o termo, maibé se dala ruma governu ne'e mak seidauk iha be programa ida, Ne'e seidauk iha planu ida ke muito bem feito, ne'e atu desentraliza ba saida nian? Sistema ida ke tenke metin, administrasaun públika ida ke tenke metin halo didi'ak, ne'e tenke kumpre, portantu, ninia servisu, portantu, ne'e dentro da legalidade, buat hirak-ne'e hotu para atu bele, portantu, ne'e, atu bele desentraliza, portantu, ne'e ba iha be rejiaun, ka ou atu ba saida, Parlamentu Nasionál, portantu, ne'e sei aprova lei para hodi halo ida-ne'e. Ha'u hanoin katak ida-ne'e bele lori, portantu, ne'e dezenvolvimentu ba to'o iha baze. Ita sei pauza ida tan. Ita kontinua fali i desta vez ha'u hahú hosi kandidatu númeru 2, deskulpa. Xefe de Estadu ne'e, ita bele dehan katak nu'udar primeiru retratu da nasaun. Kuandu ita bá liur ema haree Prezidente da Repúblika, ema hanoin kedas hetan ba ita reprezenta povu ne'ebé, rai ne'ebé, ita-nia istória uitoan. Ita iha sorte boot tanba Prezidente da Repúblika na'in-rua ikus liu tiha, sira-nia fama boot tiha antes ke sira sai Prezidente da Repúblika. I mundu hanesan nakloke hela atu haree sira na'in-rua asende ba kargu ida-ne'e. I ida-idak ho nia tempu, sira sai ba ezerse kargu nu'udar Prezidente da Repúblika, Xefe Estadu. Señór sira sente dala ruma ona dezafiu iha señór sira-nia an, ne'ebé atu preenxe perfíl ne'e, tanba trámites ne'ebé prezidente rua uluk harii tiha ona ne'e aas. Atu husu ne'e hanesan pergunta ida ke espellu ne'e, ba kedas señór sira-nia sentimentu. Bom, ha'u vizita besik rai tolunulu iha mundu. I dala barak ha'u rona elojius, liuliu ba buat ne'ebé ita halo tiha ona. Mas iha krítika maka'as ba buat ne'ebé prezente nian. Bolu ita nasaun ida ne'ebé fragile state, iha posibilidade ba tama iha failed state. Ida-ne'e manxa ita-nia imajen iha mundu. Tanba ne'e prioridade timoroan sira-nian tenke halakon ida-ne'e. Fó-hatene ba mundu katak ita hanesan mós uluk, iha posibilidade para sai nasaun ida ne'ebé prósperu, nasaun ida ne'ebé viável. Tanba ita iha kondisoens para bele to'o iha fatin ida-ne'e. Se pasadu la iha ema ida ou ema uitoan mak fiar katak ita bele fila Timor-Leste sai nasaun ida livre no independente, ha'u hanoin ita tenke esforsa, i ne'e timoroan hotu-hotu tenke reúne, konjuga esforsu tomak para bele dignifika ita-nia nasaun nia naran. Tanba povu ne'ebé la hetan susesu iha prezente, normalmente dada buat ne'ebé nia pasadu para motiva no enkoraja nia. I Timor-Leste, ha'u hanoin 10 anos, ita tenke haree prezente, para depois bele kria kondisoens halo saltu boot ba futuru. I ne'e só kontribuisaun la'ós Prezidente da Repúblika nian de'it, governu, parlamentu, tribunais i povu Timor tomak. Tanba no fundu, sé mak harii nasaun ida-ne'e? Povu Timor-Leste mak harii. Agora mós sé mak bele servisu para ke fila Timor-Leste sai nasaun ida ne'ebé hanesan hatete, riku, forte no hakmatek. Só timoroan sira. Uluk lori timoroan sira mak ita hetan ukun-an. Agora mós lori timoroan sira mak ita hetan moris di'ak. Obrigadu. Obrigadu. Ita-nia tempu natoon loloos. Ha'u fó fali minutu 2 ba. Señór moderadór, telespetadores. Ha'u hanoin esperiénsia ne'ebé maka ne'e prezidente ba dala rua iha mandatu uluk dala rua, ne'e sai hanesan mós, bele sai mós hanesan be lisaun boot ida ba ha'u. Para atu bele, oras ne'e daudaun ha'u mós bele sukat ha'u-nia an, to'o até ida ne'ebé mak ha'u bele, to'o ida ne'ebé maka dehan katak ha'u labele. Ohin ha'u hatete ona kona-ba kompeténsias konstitusionais Prezidente da Repúblika nian. Maibé ha'u hakarak atu hatete de'it katak ita-nia pasadu ne'ebé maka ita liu, ne'e, ne'ebé povu tomak, portantu, ne'e partisipa iha luta ida ke naruk tebetebes, ne'e motivu de orgullu, portantu, ne'e ba ita-nia nasaun realmente. Ita-nia povu ida-ne'e motivu de orgullu, mós ba iha komunidade internasionál, bainhira, portantu, ne'e haree ita povu ki'ikoan ida, ita luta para atu bele hetan ita-nia independénsia ida-ne'e, sein forsas nenhuma, sein apoiu nenhuma, ita konta ho ita-nia forsa rasik. Ora ida-ne'e, portantu, ne'e orgullu boot ida. Ha'u hanoin, iha kontestu, portantu, be luta ninian, ne'e iha méritu ida ke aas tebetebes. Ora, importante mak atu oinsá maka ita atu bele enkuadra fila fali ita-nia an iha Estadu ida de direitu demokrátiku ne'ebé objetivus nasionais ne'e buat seluk ona. Buat seluk i buat barak. Ora, importante maka ida-ne'e. Ba ha'u haree maka difikuldade ida-ne'e. Ne'e, primeiru é ke, portantu, ne'e reinsersaun, portantu, ne'e kada ema ida-idak ninian ba iha vida sosiál ida, para atu bele komprende, portantu, ne'e situasaun sosioekonómiku, polítiku, kulturál povu ida-ne'e ninian, atu bele orienta, portantu, nia an sai hanesan líder ida, para atu bele líder ba ema hotu, ne'e? Líder ba ema hotu. Ida-ne'e ha'u hanoin importante tebetebes. Ora, ita-nia pasadu, ita labele lori ne'e sai hanesan prerrogativa ida. Prerrogativa ida katak hanesan buat ida ke ha'u-nian, i ke ha'u tenke lori ida-ne'e ba oin nafatin. Klaru ke lori ba oin, mas importante maka ita-nia reinsersaun, portantu, ne'e iha sosiedade ida-ne'e, i komprende, portantu, realidade polítika, sosiál, kulturál, ekonómika, para ita atu bele integra ita-nia an ne'e, hodi bele absorve, portantu, ne'e ideias balu para ita atu halo planu de dezenvolvimentu ida ke di'ak tebetebes hodi ita-nia povu ne'e bele hetan benefísiu. Só dala ruma ita, ha'u hetan, portantu, ne'e sukat difikuldade ida-ne'e mak ha'u hatete. Ida-ne'e mak difikuldade, mas ha'u hanoin desde ke ita hotu hanoin dehan katak timoroan hotu-hotu hakarak di'ak ba ita-nia rain, naturalmente ita tenke ne'e sukat katak ita bele halo buat ruma ba ita-nia rain. Minutu 2 tan para reafirma. Bom, ha'u, hanesan ohin ha'u hatete tiha ona. Dezafiu boot ba Timor, em primeiro lugar, tenke halakon impresaun ida ne'ebé komunidade internasionál iha ba Timor, katak ita fragile state, ita iha posibilidade atu tama ou bele ba failed state. Kompara ita ho nasaun sira seluk ne'ebé ho difikuldades i ke tinan-tinan moris iha krizis i nunka mais hakat ba oin. Ha'u konkorda katak próximos 10 anos ne'e krusiál ba Timor. Ou Timor hatudu ba mundu katak ita bele avansa ba oin, ou entaun sira hateten, minimiza katak viabilidade ba Timor la iha. Tanba ne'e, ne'e dezafiu ida ba ita hotu. Ba Prezidente da Repúblika, ba governu ne'ebé mai, ba Parlamentu, ba tribunais i, no fundu, ba povu Timor Lorosa'e tomak. I ha'u fiar katak ita bele dala ida tan hatudu ba mundu ke ita iha kbiit lori ita-nia nasaun ba oin. Para ida-ne'e ita tenke hatene saida mak ita hakarak, no halo oinsá mak atu bele atinje. Porque hakarak buat ida, halo com que nia bele mosu sai realidade, ne'e buat seluk ida. Obrigadu. Sin, señór. Obrigadu barak. Agora, ha'u fali husi señór kandidatu númeru 1. Iha ita-nia relasaun ho mundu, ita durante okupasaun iha simpatia husi solidariedade internasionál, atensaun husi paízes barak, líderes husi nasaun barbarak. I ohin loron, tama tiha independénsia, hanesan ohin señór sira temi, ita hahú halo aliansas, halo blokus. Hakarak señór sira mais ou menus esklarese, iha señór sira-nia vizaun, kada paktu, kada aliansa, kada grupu ne'ebé ita pertense ba, lori mais-valia saida ba Timor. Obrigadu ba oportunidade ida-ne'e tan para atu bele hakat liu uitoan tan kona-ba relações externas nian ne'ebé Timor-Leste ho mundu. Primeiru, ha'u hakarak atu hateten katak Timor-Leste país independente i soberanu. A independénsia i a soberania, portantu, ne'e nia dalan, portantu, ba rua de'it, ida fila fali, portantu, ne'e ba ita iha rai-laran, ne'ebé órgaun konstitui órgaun do podér polítiku sira seluk, ne'e parlamentu, governu, prezidente, buat sira-ne'e hotu, i desizoens, portantu, ne'e polítikas ne'ebé mak ita iha. Katak ita la depende, portantu, ba desizoens ema seluk ninian para hodi bele hala'o dezenvolvimentu ba ita-nia rain, ne'e ba ita-nia povu ninia moris, ne'e ita la depende ba sira seluk. Ora, em relação, portantu, ba iha esterna, portantu, ne'e ba liur ninian, klaru ke ita iha deveres no mós obrigasoens internasionais ne'ebé ita-nia própria Konstituisaun prevee. Portantu, tuir ha'u-nia pontu de vista, ha'u hanoin Timor-Leste tenke, ne'e, iha relasoens di'ak, portantu, ne'e ho mundu. Ne'e analiza, ita analiza de'it ita-nia situasaun, ne'e jeográfika ne'e, ne'ebé ita iha espasu ida ki'ik entre, portantu, ne'e Austrália ho fali be ho Indonézia, i depois hakat liu ba iha ASEAN ne'ebé mak boot liu. Ha'u hanoin é presizu ita tenke buka para atu oinsá ita-nia relasoens ne'e di'ak nafatin. Ho ha'u, Ne'e, ha'u-nia pontu de vista, ha'u hanoin katak Timor-Leste presiza halo zero inimigu i amigus mak tenke be ho nasoens hotu-hotu. Ida-ne'e, portantu, ne'e polítika ida ke ha'u hanoin di'ak liu, para atu bele, portantu, ne'e ita bele hetan benefísiu, portantu, ba dezenvolvimentu ita-nia rai ninian, ba ita-nia povu ninia moris. Ora, klaru ke ita iha obrigasoens internasionais balu mós ne'ebé ita-nia Konstituisaun prevee ona, katak ita atu bele sai mós hanesan membru, portantu, ne'e ba ASEAN, ne'ebé forte tebetebes, ita, portantu, ne'e hakat ba daudauk, mas ha'u sempre defende nafatin ideia ida katak presiza ne'e ita arruma uluk lai ita-nia uma laran. É importante ke ita halo ita-nia insersaun, portantu, iha ASEAN, ne'ebé sai hanesan la'ós membru observadór de'it, maibé bele sai mós hanesan membru permanente. Benefísiu saida mak ita atu halo, depende, portantu, husi be ita-nia rai laran ne'ebé ita kuandu iha ona programa, ne'e, liña programátika de orientasaun. Mas fila fali ba ita. Sin. 2 minutos para. Bom, ita-nia paktus ou aliansas ne'ebé ita harii ho rai klibur sira seluk-seluk, ne'ebé fó benefísiu ho mais-valia ruma ba Timor, ita bele espesifika. Em primeiro lugar, ita membru Nações Unidas, né? E os últimos 10 anos, né, a comunidade internacional generoso demais para Timor e continua a permanecer, né? Espera katak tinan ida-ne'e remata, sira hakotu sira-nia misaun ne'e, i Timor-Leste bele finalmente komesa la'o ho ain, mezmu ke mundu hadeer fila fali, mas la'o, para la'o maka'as i la'o di'ak liután iha futuru. Além de ida-ne'e, ita membru CPLP. Hanesan membru CPLP, ita relasaun ida espesiál tebes ho komunidade país de língua portuguesa. Apezar de ita seidauk esplora o máximo benefísius no vantajens adezaun ida-ne'e. Tanba entre países CPLP nian, apezar de ita iha ita relasaun di'ak ho país hotu, esforsu komunidade nian, hanesan komunidade, para apoia Timor iha aspetus ne'ebé importantes hanesan introdusaun língua portugés, ne'e sei mínimu liu. Segundu, ita hakarak tama sai membru ASEAN. Ita-nia mehi ida-ne'e hahú kedas 75. Mezmu to'o agora, ita seidauk hatene desvantajen saida mak sei lori mai ita, karik definitivamente ita sai membru ASEAN. Ita ko'alia iha buat ne'ebé hanesan fatór ida ne'ebé fó vantajen ba ita, mas ita nunka preokupa iha aspetus ne'ebé fó desvantajen ba ita. Além de ida-ne'e, ita reforsa ita-nia relasaun ho Austrália, ho Indonézia. Apezar de ita iha problemas reziduais ke kontinua limita ita-nia esforsu para hakat maka'as liután ba oin, i ke ita halo esforsu para ke ultrapasa ida-ne'e, mas relasaun ho nasaun rua ne'e importante tebes. Tanba iha, ema barak hatete, ita eskolla ita-nia amigus, mas ita-nia viziñus ita la eskolla. Signifika katak hakarak ka lakohi ita tenke hametin liután ita-nia relasaun ho nasaun rua ne'e. Ha'u pasa ba ita, bom, minutu ha'u hakarak 2 tan atu para hakotu de'it hanesan be ha'u-nia liafuan ohin ha'u hatete katak atu sai ba membru ida be ASEAN nian importante, fundamentál liu, portantu, ne'e ita-nia uma laran ita tenke hadi'a. Ne'e katak ita-nia planu ida ke muito bem definido, ne'e planu estratéjiku de dezenvolvimentu nasionál ne'e oinsá. I depois be ita-nia be programa para atu bele hala'o ne'e to'o ona iha pontu ida ne'ebé para ita atu bele lori ita-nia an hodi sai hanesan membru ba ASEAN nian, para atu bele hola proveitu ruma, portantu, husi ne'ebá. Se lae, maka ida-ne'e, ita tama ba, mas ita la hetan proveitu ida. Muito menos até porque ita-nia be, ita tama fali ba ne'ebá, ita mós bele prejudika, portantu, fila fali ita-nia situasaun, ou bele prejudika fila fali mós ita-nia maluk sira nasoens ou estadu sira seluk ne'ebé mak kompoin ba ASEAN. Ha'u hanoin importante tebetebes maka ida-ne'e, ke presiza ita tenke hametin uluk, portantu, ne'e ita-nia soberania nasionál, ita-nia integridade territoriál, ita-nia leis, buat sira-ne'e hotu ne'e tenke besik. Ezemplu konkretu de'it, até ita, kuandu be ita-nia estadu ida-ne'e, kuandu be la hetan be ninia be nasaun nia kbiit tomak husi lei ne'e para atu bele aforsa liu, portantu, ne'e ita-nia estadu ida-ne'e, ema até investidores sira mós lakohi mai ida. Kazu konkretu mak ohin iha Tibar ka iha besik be Likisá ne'ebá nian, kompañia balu mai, prontu, ne'e hakarak atu halo be kontratu. Depois de kontratu ida ema haree ba frájil liu, portantu, ne'e frajilidade, portantu, ne'e iha be órgãos do Estadu ninian balu ne'ebé jere diretamente kona-ba ida-ne'e. Entaun, prontu, akaba por ema mós rekua, ema fila fali ba ema nia rai, ema lakohi investe nia osan ne'e. Porque ema investe osan ne'e para depois atu lakon de'it, tanba la di'ak. Entaun, ekonomia ida ke tenke di'ak. Ekonomia ida ke ita la'ós dehan katak ekonomia ida orientada, planifikada, sentralizada, maibé ekonomia ida ne'ebé maka iha termus be hanesan be ita-nia Konstituisaun hateten katak ekonomia ida de merkadu, maibé ekonomia ida orientada, ne'e hanesan be iha orientasaun ida ne'ebé tuir, portantu, ne'e regras ne'ebé maka tau iha ita-nia Konstituisaun ne'e, ita la'o tuir dalan hirak ne'e hotu ha'u hanoin katak presiza, ne'e, se ita sei bele hetan benefísiu ruma, bainhira ita tama ba iha liur para hodi hamutuk ho nasaun sira seluk. Klaru ke ba CPLP, prontu, ne'e, ita-nia relações histórico-culturais ne'ebé maka iha, i ita tenke asegura ida-ne'e, e vamos, portantu, ne'e, explorar o máximo possível aquilo que nós tivermos, portantu, ne'e, para atu bele aproveita buat ruma. Tama fali ba pergunta ketak ida, ha'u fali husi señór kandidatu númeru 2. Talvés sedu liu ba señór sira, em termos de idade, para hanoin ona saida mak atu husik ba jerasaun foun. Maibé ha'u inspiradu uitoan halo pergunta ida-ne'e tanba imi na'in-rua partisipa iha enkontru de líderes históricos iha Maubisse, i depois iha Palásiu iha Lahane. Signifika imi tama ona kategoria ida ke hanoin mós aban-bainrua foin-sa'e sira-ne'e atu simu netik lia-menon ruma husi imi, atu kontinua hala'o ita-nia istória nu'udar povu, nu'udar nasaun. Ne'e maka halo pergunta ida-ne'e, imi na'in-rua asume de'it probabilidade katak atu sai ona Prezidente da Repúblika. Saida mak imi na'in-rua hanoin atu rai hela ba jerasaun foun? La'ós haree de'it ba ema nu'udar líder istóriku. Talvés tanba imi mehi boot ba rai ida-ne'e, maibé imi-nia vida la to'o para realiza buat hotu-hotu. Imi tenke rai hela buat ruma ba jerasaun foun atu hala'o. Ha'u hahú ho ita. Bom, para ser mais claro, ita-boot ko'alia kona-ba tranzisaun jerasionál. Ha'u esperiénsia ida lidera, ne'e, tranzisaun ida di'ak loos iha ita-nia Forsas Armadas, depois ke, ne'e, sai hanesan militár durante 36 anos. Signifika katak kuandu halo pasajen, ou planeia halo pasajen, preparativu ne'e antesedénsia tinan barak ba kotuk. Ohin ita haree tinan ba tinan aumenta vontade no interese joven sira-nian para bele integra nia an no partisipa iha dezenvolvimentu ita-nia nasaun nian, konstrusaun ita-nia Estadu nian, maka'as loos. Saida mak ha'u hanoin ita tenke halo di'ak liu, mantein komunikasaun ida ne'ebé di'ak. Para ke sira entende jerasaun uluk ou jerasaun ami-nian, ami-nia pensamentu, hanesan ne'e mós ami bele entende sira-nia pensamentu. Para ke kuandu muna iha sira-nia tempu, ha'u ou seluk labele sai fali fatór ida ke dezestabiliza sira-nia governasaun. Ida-ne'e só é posivel diskusaun barak. Ita halo diskusaun, avansa ho pasus di'ak loos, Maubisse 1, Maubisse 2. Ha'u hanoin katak ne'e ba oin tenke intensifika maka'as liu. Entaun, para ke hetan pensamentu komún ida. Forma sosiedade saida mak ita hakarak harii, no oinsá mak ita lori Timor ba oin. Ne'e importante tebes. Tanba se ida-ne'e ita la hetan, difisil tebes para ke integrasaun ida-ne'e sai integrasaun ida ne'ebé saudavel. Tanba komunikasaun la iha, deskonfiansa ne'e fila fali ba ita. Obrigadu. Para mesma pergunta. Bom, ha'u husi ha'u-nia parte, ha'u hakarak atu hateten katak ha'u lakohi ne'e mate ho be kargu ne'e la'ós vitalísiu. I kuandu ha'u hanoin hanesan ne'e, quer dizer que ha'u hanoin ona para atu oinsá atu bele halo tranzisaun ida. Ne'e tranzisaun ba jerasaun sira. I ha'u mós hateten, baibain ha'u sempre hateten, ha'u lakohi atu jerasaun sira ne'ebé mak tuir mai, hanesan ita-boot sira, hanesan sira seluk, bele sai tiha hanesan katuas mak sai, katuas hanesan ha'u mak atu ba prezidente. Ne'e ha'u hakarak mak atu be jerasaun ida-ne'e tenke hakat ba oin daudaun ona. Ora, isu, portantu, ne'e parte husi be saida? Esforsu mós husi be partidus polítikus sira ne'ebé maka hanesan be loke dalan ba demokrasia atu bele forma sira-nia kuadru sira, sira-nia ema, i mós husi be Estadu rasik liuhusi be ninia programa de dezenvolvimentu nasionál ne'ebé viradu liu, portantu, ne'e ba iha be rekursus umanus, atu bele hadi'a rekursus umanus, ne'e koñesimentu tékniku, profisionál, sientífiku, buat sira-ne'e hotu ne'e, prontu, ne'e Estadu tenke realiza buat hirak, no sentidu de atu bele prepara, portantu, ne'e ita-nia joven sira, ou jerasaun ida ne'ebé maka hanesan tuir para atu bele simu fila fali, portantu, ne'e governu ne'e. Ha'u dehan ida-ne'e la'ós dehan katak tenke daqui mais 10 anos ou mais 15 anos. Ha'u hanoin katak tempu to'o ona para mós hanesan ita-boot sira ne'ebé maka hanesan jerasaun tuirmai bele hakat daudaun kona-ba ami-nia fatin para atu bá. Importante liu maka ida-ne'e, ita hametin Estadu ida ke di'ak. Dalan ne'e di'ak ona, i buat sira-ne'e hotu ne'e la'o normál ona, funsionamentu normál ona, dezenvolvimentu ne'e la'o ona, planu ne'e la'o ona, ne'e programa sira-ne'e hotu ne'e la'o ba oin ona. Ha'u hanoin ida-ne'e di'ak liután para depois atu bele ita mós husik daudaun ba ita-nia alin sira para atu bele kaer tutan. Tanba ne'e maka iha ha'u-nia kompromisu mós ha'u hatete dehan katak ha'u sei asegura, portantu, ne'e tranzisaun pasífika ida. Ne'e husi lejizlatura ida ba lejizlatura seluk, ne'ebé maka hanesan be jerasaun sira tuirmai, sira bele sama tuir de'it iha fatin. Para atu ida sa'e fali, la tenke sobu fali. Halo fali dehan reformas ka, atu halo tan saida. Ha'u-nia reformas, prontu, ne'e reformas iha buat balu, maibé ita kuandu seidauk kria buat ida, ita seidauk bele halo reforma ba dala uluk, ne'e? Entaun é presizu tenke hametin Estadu ida-ne'e para atu bele hetan nia dalan, hodi bele halo tranzisaun ida-ne'e. Tranzisaun ida be arbiru de'it mós ladún di'ak. Tá, obrigadu. Ha'u fó fali minutu 2 tan ba ita atu esplika buat ruma tan. Ha'u hakarak reforsa de'it, não é? Ke hanesan ha'u dehan, intensifika komunikasaun. Ne'e importante entre jerasoens sira. Ne'e mós fasilita para harii konfiansa no interasaun ida di'ak liu. I ita halo ona pasus pozitivus barak, hanesan ohin ha'u fó ezemplu, Maubisse 1, Maubisse 2. Além de ida-ne'e, mós iha vida loroloron, não é? Ita-nia Estadu nian, partisipasaun joven sira-nian aumenta, interese sira-nian aumenta. Ne'e sinál pozitivu ba futuru Timor. Ha'u hanoin saida maka jerasaun sira seluk, hanesan ha'u-nia jerasaun, jerasaun sira ne'ebé uluk ba ha'u, no maluk sira seluk. E kontinua tau atensaun katak Timor tenke la'o ba oin. Estagnasaun, status quo, ne'e la fasilita dezenvolvimentu ba ita-nia nasaun. Obrigadu. Sin, señór. Agora iha pergunta ida tan. Ne'e hanesan na'in-rua bele haree fali ba prezidénsia períodu rua tutuir malu. Hanesan referénsia ida ba se na'in-rua kargu de xefe de Estadu. Sira-nia legadu saida mak imi klasifika hanesan merese imi-nia apresu i ke imi hakarak kontinua. Tanba de kualkér maneira, imi iha interasaun ida maka'as tebetebes, interasaun intensiva, mezmu antes da independénsia, iha luta rezisténsia nia tempu, i depois iha ona independénsia nia laran, tanba knaar ne'ebé imi hala'o, imi komunikasaun intensa ho figura rua ne'ebé kaer tiha ona Prezidénsia da Repúblika. Iha imi na'in-rua nia hanoin, saida de'it mak husi sira na'in-rua nia mandatu ke inspira imi atu kaer i kontinua nafatin. Ha'u hahú hosi ita. Bom, ha'u hakarak atu hatete katak ha'u sente hanesan timoroan, bainhira ita hetan prezidente ba dala rua, ita hotu nia prezidente. Porque povu hatene hili, povu hatene fó, portantu, ne'e podér tomak ba sira para atu bele hi'it an hodi sai hanesan Prezidente da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste nian. Portantu, ida-ne'e ha'u hanoin katak povu hili, só de'it ida-ne'e, ha'u bele hatete katak ha'u respeita tebetebes, portantu, ne'e bainhira Prezidente da Repúblika ida sa'e. Maibé hanesan liuhusi be esperiénsias rasik be sira na'in-rua ninian ha'u hatene katak prezidente ba dala uluk maka Señór Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé maka hanesan komandante ida mai tun husi ai-laran mai, i ke klaru, povu ida-ne'e rekoñese, portantu, liuhusi nia luta, hodi hili nia sai hanesan Prezidente da Repúblika. Ha'u hanoin povu sente orgullu se bainhira hili nia oan ida-ne'e, gerrilleiru ida para hodi bele sai ba prezidente, ne'e onra boot tebetebes, portantu ne'e ba timoroan hotu. Ba ha'u rasik ne'ebé mak hanesan iha ai-laran luta hamutuk ho nia durante 24 anos, ho irmaun Taur hotu ami luta 24 anos, ne'e orgullu boot ida. Só ke prontu ne'e, ita bele haree katak iha aspetus balu mak hanesan ne'e ladún la'o di'ak. Ladún la'o di'ak no sentidu de señór Prezidente da Repúblika iha ninia mandatu, dala ruma nia hanoin dehan katak iha Estadu ida de direitu demokrátiku, nia hanoin katak nia sei komanda. Entaun dala ruma prontu nia iha ábitu ida be komandu nian, nia bele dala ruma, portantu, nia sai ho atitude ou dala ruma bele ho linguajen, portantu, hanesan be komandu nian. Ida-ne'e ha'u hanoin katak ida-ne'e mak hanesan be ha'u haree durante tempu ida. Mas em todo caso, prontu, nia husik hela, to'o iha ninia mandatu ida, to'o mandatu tinan 5 ninian. Tuir fila fali mai, prontu, ne'e, señór doutór Ramos Horta, ema ida ke diplomata, ha'u haree, ha'u apresia tebes, ema ida mós luta na'in iha frente diplomátiku, ema ne'ebé mak hanesan diplomata boot ida, rekoñesidu, portantu, internasionalmente. Bainhira ami na'in-rua ba segunda ronda, ha'u hakru'uk ba nian, liuhusi desizaun votu povu ninian, ke ha'u respeita nafatin, hakarak atu hatudu ha'u-nia respeitu ba povu ninian. Ha'u hanoin é importante iha doutór Ramos Horta. Baik, 2 minutos. Señór Taur Matan Ruak. Bom, ha'u la sente katak ha'u bele kompara ha'u-nia an ho sira. Para ha'u, sira hanesan George Washington, os fundadores da nação. Tanba ne'e ha'u hakru'uk ba sira. I ha'u hakarak hateten buat ida ke ha'u hakarak lori hanesan legadu ida. Primeiru, la rende ba dezafius. Dezafius iha ne'ebé de'it, determinadu atu ba oin. Segundu, iha mehi. I lori povu Timor para transforma mehi ne'e sai realidade ida. Fila Timor hanesan fatin ida ne'ebé iha fatin ba timoroan hotu orgullu sai hanesan sidadaun ba rai ne'ebé nia mehi, i nia ajuda konstrui no harii. Tanba ne'e ha'u fó parabéns ba sira na'in-rua. Tanba halo buat hotu para ke remata sira-nia mandatu. Naturalmente, saida mak sei halo, é kontinua hadi'a liután, di'ak liután, kapás liután, para ke Timor-Leste bele la'o maka'as no di'ak liu iha futuru. Tá bom. Entaun, ha'u fó para ita Ha'u hakarak atu lori de'it legadu, portantu, ne'e di'ak husi be prezidente ne'e na'in-rua ne'ebé ba uluk ne'e maka ida-ne'e. Ha'u hakarak atu lori ne'e maka sira na'in-rua, i ne'e lori hanesan be povu ida-ne'e nia oan sai hanesan be Prezidente da Repúblika. Liuliu sira na'in-rua, i ne'e ida diplomata, ne'e doutór Ramos Horta, bele hatene, portantu, ne'e la'o ba iha komunidade, para hodi bele rona, portantu, ne'e komunidade sira hotu nia opiniaun, sira-nia hanoin, sosiedade sivíl, nia bele iha kontaktu. Portantu, ha'u haree ida-ne'e importante tebetebes sai hanesan be legadu ida para aban-bainrua se karik sai eleitu Prezidente da Repúblika, buat hirak ne'e hotu ne'e sira sei transmite, portantu, ba ami. Ami haree, portantu, ne'e husi aspetu, ne'e husi be apresiasaun ida krítika. No sentidu de atu bele eduka, portantu, ami-nia própriu an, atu labele sai fali oin seluk. Maibé atu sai modelu ida ne'ebé liuhusi be, molda husi be sira-nia própria esperiénsia, iha mandatu rua, portantu, ne'e prezidente na'in-rua ne'ebé maka dala uluk ba. Portantu, ha'u hakarak atu rai ne'e, nafatin mós ha'u-nia respeitu, portantu, ne'e ba prezidente na'in-rua ne'ebé maka uluk povu hili rasik. Sim, senhor. Agora, tanba rekomendasaun husi CNE, RTTL, Sin. ho STAE mós, husu para ha'u mós halo pergunta ruma ho portugés, tanba señores sira mós Bele. ko'alia fila-fila portugés, atu promove ita-nia lian ofisiál sira. Desta vez, ha'u hahú husi señór Taur Matan Ruak, se não me engano. Akredita, señór Taur Matan Ruak, na educação como um meio eficaz para reter a memória da luta de resistência e de libertação nacional, para o fomento do patriotismo das gerações presentes e gerações vindouras. Porque parece que até agora falta esse aspecto, essa vertente no nosso sistema educativo. Eu queria ouvir um bocado seu komentáriu. Eu acho que o nosso país nasceu precisamente pelo esforço e dedicação dos seus próprios filhos. Milhares deram a vida para que este pedaço se tornasse um país livre e independente. Daí é importante que a nova geração saiba como é que tudo isso começou e como terminou também. Desenvolveu e se terminou. Para eles saberem isso, terem noção de como foi construído o nosso país, é preciso que a história seja escrita para transmitir de uma forma sistemática, de modo a que cada um não aprenda distorcidamente, né, a história de uma forma distorcida. Pouco tem feito sobre isso. Apelo agora aos intelectuais timorenses, historiadores, já há algum esforço para começar a registar todas as passagens, todos os acontecimentos que ligam ao nosso país, mas encorajo para que os próprios timorenses se dediquem também o seu tempo em reescrever a nossa história, para depois ser transmitida mais tarde em todas as escolas, para que os nossos filhos entendam como o nosso país foi construído, né? De outro modo, a memória é curta e o tempo passa. Eu volto, cada vez mais as pessoas ignoram. Tá bem, eu volto assim com mais dois pontos, né? Eu queria também fazer a mesma pergunta ao senhor Francisco Lú-Olo. Se acredita na educação como um meio eficaz para reter a memória Eu acredito nisso. Eu acredito, né, eu acredito nisso. Fundamentalmente porque, né, a nossa nova geração, principalmente os nossos filhos que agora estão na escola, né, tem que começar, portanto, né, a aprender a saber o que é, portanto, né, Timor-Leste, né? Qual foi a sua origem, etcétera, né, no aspecto cultural, sociocultural e, fundamentalmente, portanto, a sua própria história, né, a sua própria história, no sentido de moldar, portanto, né, o caráter, né, de nacionalismo, portanto, né, dos nossos filhos. Isto é fundamental, portanto, né, para um país. Ora, um país não pode viver, portanto, né, sem a sua própria história. Não tendo história, né, isso faz com que, portanto, né, as pessoas, os nossos filhos, os nossos vindouros, né, ficam sem saber de onde é que eles vieram e para onde é que eles vão, portanto, neste momento. Eu acho que é importante, portanto, né, começar a ter a nossa história. Isso é fundamental. Portanto, também a comissão, há, portanto, um órgão que se chama, portanto, um órgão do Conselho Nacional dos Veteranos. Eu acho que é muito importante esse órgão, né, se instituir no sentido de, pronto, né, de começar, portanto, a juntar, portanto, a nossa história, né, a nossa luta, etcétera, né, para começar, portanto, a escrever a nossa história e transmitir, portanto, de uma forma muito mais correta, né, aos nossos filhos. Não uma história distorcida. É verdade que não se pode, portanto, transmitir uma história distorcida, porque distorce também, portanto, né, a mentalidade, portanto, né, dos nossos filhos, dos nossos netos. Eu acho que é preciso, portanto, né, repor toda a verdade, portanto, né, dos factos históricos. Né? A história foi feita por todos nós e eu acho que devemos, portanto, né, repor, portanto, essa nossa história com dignidade para que os nossos filhos saibam, né, ou aproveitem, portanto, da nossa história, da nossa coragem, da nossa determinação, portanto, né, para essa luta que durou, portanto, tantos anos. Eu acho que é preciso, portanto, ver isso e, naturalmente, portanto, né, olhemos para o futuro, né, olhemos para o futuro. Penso eu, portanto, neste momento, que é preciso, portanto, né, transmitir isso, portanto, aos nossos filhos. Tá bom, muito bem. Temos 2 minutos para refrisar esse aspecto. Aliás, quando eu referi logo no início, falei do reforço da nossa independência ou consolidação da nossa independência. Exato. Um dos fatores que eu mencionei foi a identidade, o reforço da identidade nacional. O reforço da identidade nacional passa necessariamente também, um dos vertentes é a história. Sem conhecer o nosso passado, difisilmente caminhamos para o futuro. Daí que eu acredito nisso e acredito que os timorenses continuem a dar o seu tempo para ajudar a reescrever um bocadinho a história e de forma que mais tarde sejam também transmitidas para as novas gerações. Sim, senhor. Muito bem. Uma outra pergunta, também em língua portuguesa, agora começando pelo senhor Francisco. Prevê alguma possibilidade de revisão constitucional? Porque parece que esses 10 anos já, para algumas mentalidades, já representam um período probatório, sim, significativamente longo. Então, se é o caso, se contempla essa possibilidade, quais aspectos da Constituição é que gostaria de ver mexidos, portanto, bom, nesse processo de revisão? Eu acho que eu devo deixar, portanto, muito claro a ideia sobre, portanto, a revisão da Constituição, que é diferente, portanto, de mudança da Constituição. Portanto, são dois conceitos totalmente diferentes e eu devo, portanto, partir do princípio de que existe realmente, portanto, uma revisão, uma possibilidade de revisão. Isto está previsto, portanto, na nossa Constituição, mas, como se sabe, a Constituição prevê também, portanto, os seus limites temporais, materiais, etcétera, para se ver, portanto, para saber exatamente quais são, portanto, os artigos, ou os artigos que devem ser, portanto, mexidos. Ora, isso passa necessariamente, portanto, por um processo muito mais complexo, senhor doutor. É que o Parlamento Nacional tem que aprovar, portanto, uma lei, uma lei quase, portanto, igual à Constituição, mas é inferior à Constituição, uma lei, portanto, de revisão constitucional, para prever, portanto, todas essas possibilidades. E só a partir disso, a partir da aprovação, portanto, dessa lei da revisão constitucional, naturalmente, portanto, os deputados poderão, talvez, portanto, ver quais são, portanto, os artigos, ou quais são as matérias que devem ser, portanto, remexidas. Ora, isto está previsto na Constituição. Mas é preciso ter também em boa conta que a Constituição comporta também, portanto, alguns pontos fundamentais que não devem ser revistos. Principalmente o sistema, portanto, semipresidencialista, que caracteriza, portanto, a representação proporcional. Isto implica, portanto, a vigência do sistema multipartidarismo no nosso país. Portanto, aí quer dizer que não se pode, portanto, tocar num sistema, portanto, nesse sistema semipresidencialista que a nossa Constituição preconiza, portanto, até a data. Para além disso, portanto, os direitos e liberdades fundamentais dos cidadãos não podem ser mudados. Antes, podem ser, portanto, podem abrir o leque, portanto, dessas questões para se tornarem, portanto, cada vez mais claras as liberdades e os direitos fundamentais dos cidadãos. Há também, pronto, limites, portanto, circunstanciais, como a própria Constituição prevê, que não se pode, portanto, fazer uma revisão da Constituição. Volto a si com 2 minutos. Certo. Esse aspecto da possibilidade de revisão constitucional. Primeiro, a nossa Constituição dá espaço para isso. Pelo facto de mencionar que depois de 6 anos pode fazer a revisão constitucional, diz claramente que é tempo. Portanto, estamos no 10º ano. Contudo, para mim não é prioridade. E prioridade para mim é reforçarmos a nossa capacidade e competência em resolver os problemas, os grandes problemas que afetam o nosso país, e que já mencionei, como reforçar a nossa independência, consolidar a nossa soberania, a nossa economia, a nossa unidade, a nossa integração na região e no mundo. São aspectos muito importantes que eu acho que temos que fazer todos os possíveis para que ela seja realmente reforçada. Porque podemos ter uma nova Constituição, mas se continuarmos a andar da forma como estamos ou como temos vindo, né, a andar durante os últimos 10 anos, eu acho que vai ser um problema para nós, mesmo tendo uma nova Constituição. Por isso, para mim, repito, não é uma prioridade para mim, mas estarei disponível para discutir com o Parlamento, com outros órgãos de soberania, para ver a possibilidade, se, de acordo com as leis, a possibilidade de rever a Constituição. Sim, senhor. Os seus 2 minutos de... Bom, há 2 minutos, só para concluir aquilo que estava dizendo, né? Quer dizer que, uma revisão, só a Constituição prevê também, portanto, né, os limites circunstanciais, portanto, né, quando ocorre, portanto, situações de estado de necessidade, portanto, né, não se faz, portanto, a revisão da Constituição. Ora, claro, isso, portanto, né, são os pressupostos, então, né, constitucionais, legais, né, previstos, portanto, na nossa própria Constituição. E eu acho que, pronto, né, é preciso ver se há realmente, portanto, essa necessidade, ultrapassando, portanto, já os limites, portanto, né, temporais de uma revisão constitucional, como está previsto na Constituição até agora. Eu acho que, pronto, né, também a futura legislatura que vier poderá, talvez, portanto, né, sentir essa necessidade. Mas não é, naturalmente, da competência do Presidente da República para fazer esse trabalho. Eu acho, portanto, né, isso é que eu devo dizer e acrescentar. Eu vou agora para mais uma pergunta em português, mas vai criar aqui um número ímpar, porque temos três perguntas em português. A Constituição fala da relação do Estado com a Igreja, e é um assunto frequentemente articulado entre os líderes e como que partilhado com o público como não sendo uma questão de segunda. A relação com a Igreja em Timor parece que está sempre na agenda do dia, embora isso talvez seja um bocado um exagero, mas eu queria colocar essa pergunta: como é que os seus prováveis presidentes da República, como é que veem o papel da Igreja Católica em Timor? Sim, a par também de outras confissões religiosas, mas é aqui o peso da proporção numérica diz alguma coisa. É um parceiro, a Igreja Católica é um parceiro, é um aliado, ou é uma figura, por vezes, dissonante? Eu começaria por, não sei onde que estou, estou perdido. Começo por aqui? Não. Eu já três, quatro vezes, mas posso começar. Sim. Não, tu começa, começa. Começa, começa. A Igreja não é apenas um parceiro, ela é aliado sobretudo. Se formos ver os outros 24 anos da luta pela independência, a Igreja sempre esteve ao nosso lado. Daí, no meu ponto de vista, reforçar a comunicação com a Igreja e dar um maior protagonismo à Igreja, sobretudo no aspecto da educação, é fundamental para o futuro de Timor. Este é o meu ponto de vista. Tá. Bom, do meu ponto de vista, posso talvez, portanto, né, errar, portanto, no conceito, mas não é aliado, portanto, né, do Estado. É o próprio parceiro, portanto, do desenvolvimento, portanto, né, de Timor-Leste. Parceiro porque, né, é uma confissão religiosa, portanto, né, que existe em Timor-Leste, que o Estado reconhece, que a Constituição reconhece, portanto, os seus poderes. Eu acho que é fundamental, portanto, no Estado cooperar, portanto, né, com as confissões religiosas, fundamentalmente, portanto, né, com a Igreja Católica, que constitui, portanto, né, a maioria. Portanto, aqui não se deve, portanto, o Estado e a Igreja, não pode haver, portanto, um tabu, diria assim, portanto, entre ambos, mas devem, portanto, né, exercer, portanto, né, determinadas funções no sentido de, portanto, né, cooperarem-se mutuamente para o bem-estar, portanto, né, social, educacional, portanto, né, do nosso povo. Isto é fundamental, portanto, é a partir disso é que eu digo que, portanto, é parceiro. Aliás, até, portanto, são todos timorenses, portanto, a Igreja Católica é nossa e devemos considerá-la, portanto, né, como tal e considerá-la, sobretudo, portanto, né, como um parceiro de desenvolvimento, portanto, de Timor-Leste. Um aliado, naturalmente, passa necessariamente por uma outra relação jurídica, portanto, né, com a Igreja Católica ou com outras confissões religiosas. Nessa altura, talvez, portanto, né, possa se considerar, portanto, né, como aliado. Mas, do meu ponto de vista, é parceiro, sim, senhor, de desenvolvimento, portanto, né, nacional de Timor-Leste. Sim, senhor. Agora, ita ko'alia fali iha Tetun. Sin. Tanba, talvez kestaun ida-ne'e, ema barak liu hakarak komprende uitoan. Pedidu hosi maluk sira ne'ebé ami konsulta ba malu. Husu took ba señores kandidatu na'in-rua, esplika took se sira iha sensura ruma, ka observasaun ruma atu halo, kona-ba modu de finansiamentu ba kampaña sira. Portantu, primeiru ba kandidatu ba prezidente sira i talvés mós ba partidu polítiku sira kuandu to'o tempu. Finansiamentu, lei la hatene, hatete katak fó uitoan de'it husi Estadu, kandidatu sira tenke buka rasik karik husi ne'ebé, labele simu husi ne'ebé karik, se imi iha observasaun ruma, se imi iha sensura ruma atu halo, ou proposta de mudansa ruma ba tempu futuru. Bom, ha'u haree realmente ida-ne'e problema duni, ne'e problema duni, bainhira kandidatu na'in 12, foufoun na'in 13. Kandidatus balu ke tun ba atu halo kampaña, sira mós prontu ne'e la iha meius para depois atu bele bá hato'o sira-nia programa ba sira-nia be apoiante sira. I sira hatete beibeik kona-ba ida-ne'e. Por outro lado, prontu ne'e, husi komisáriu sira husi be CNE, mós sira hatete dehan katak ne'e presizu haree, sira hatama tiha proposta ba governu, para depois atu bele tau ba iha orsamentu do Estadu nian iha tinan ida-ne'e. Maibé la tau ida, la tau iha orsamentu. Klaru ke, prontu, buat hirak ne'e hotu ne'e akontese. Depois ikus tiha fali mai, prontu, ne'e governu haree la hatene kala be hasai husi be fundu ida ne'ebé nian, hodi fó, portantu, ne'e 10 mil ba kada kandidatu ida ne'e, ba kada kandidatu ida para atu halo. Ha'u-nia hanoin, ha'u hanoin daqui para o futuro, talvés kala Parlamentu Nasionál bele halo revizaun uitoan, portantu, ne'e ba lei ida-ne'e. La'ós de'it ba ida-ne'e de'it, maibé lei revizaun, portantu, ne'e ba artigu sira seluk balu ke ami haree mós hanesan ladún fó benefísiu, portantu, ne'e ba kandidatu sira seluk para atu bele la'o ba oin. Ne'e, ida-ne'e mak ha'u hakarak atu. Señór Taur Matan Ruak. Bom, hanesan ita-boot hatene, ha'u primeira vez mak tama polítika ne'e. I esperiénsia interesante iha funan lima neen nia laran. Entre buat ne'ebé ita ko'alia no buat ne'ebé ita halo. Buat ne'ebé ko'alia, Estadu fó 10 mil dólares. Buat ne'ebé ha'u halo, halo oin seluk. Tanba ne'e, ha'u la hatene oinsá mak ita tenke jere ida-ne'e, ne'e. Ha'u hanoin ita tenke realístiku liu. Para ke pelumenus iha rasionalidade ida-ne'e. Ita hatene esplika ba sidadaun sira, ita hatene esplika ba ita-nia an, tanba saida mak ita fó 10 mil dólares. Nia lójika ne'e iha ne'ebé. I tanba saida mak ita tenke muda. Porque se lae, ita nem cinco, nem 50. Nem um, nem 100. Ne'ebé ha'u hanoin, ha'u konkorda ho aspetu ida-ne'e, tenke halo revizaun ida. Sin, sin. I se halo estudu ruma antes halo revizaun, até di'ak liu. Para bele iha rasionalidade ida, ne'e? Porque se lae, iha razaun, kandidatu sira seluk lamenta. Sin. Ha'u hatene katak, neste momento, estatístiku sira komesa halibur dadus para interpreta imi na'in-rua nia kandidatura. Sira atu haree, hanesan profesór australianu ida uluk mai fó-hatene ne'e. Sin. Partidu ne'e hetan apoiante hanesan ne'e, persentajen hanesan ne'e, fatin ne'e hanesan ne'e, tal, tal. Neste momento, imi na'in-rua bele fiar katak estatístiku sira okupadísimu para analiza imi na'in-rua nia probabilidades de manán. No entanto, já que ita na'in-tolu iha ne'e, ha'u atu husu imi na'in-rua halo leitura oan ida, hanesan ezersísiu de interpretasaun de dadus estatístikus. Pois. Iha ema na'in 12 ka 13 ne'ebé kandidata an, na'in-tolu feto. I ita baku iha tekla ida dehan promosaun de igualdade, oportunidade, et cetera, gender. I feto na'in-tolu aprezenta an duni. Estraordináriu. Apenas rua maka formalmente aseita para halo kandidatura, kampañas, i parese ke númeru de votus ne'ebé tama, no fim, la reflete kampaña ne'ebé sira halo ou propózitu Estadu nian para haree partisipasaun boot liuhusi feto, fó apoiu ba sira, i la'ós de'it feto mak fó apoiu ba sira, mas a komunidade em geral. Imi na'in-rua nia leitura, do ponto de vista cultural, do ponto de vista da mentalidade Timor, sosiedade Timor nian, e do ponto de vista do discurso, da retórica política. Kona-ba buat ne'e, na'in-rua se bele partilla ho telespetadór sira. Bom, em primeiro lugar, ha'u hakarak fó saudasaun espesiál ida ba sira na'in-rua. Tanba korajen, ne'e, determinasaun, vontade atu partisipa prosesu polítiku. Em segundo lugar, ha'u mós hakarak hatete, ne'e, eleitoradu Timor-Leste feto barak liu mana. Ora, mas feto na'in-rua ne'ebé kandidata an hetan menus liu númeru ne'ebé rejista. Lori sira ba rejista. Ne'e mensajen boot ida ba sira. Katak sira tenke servisu maka'as liu, para que mantein koneksaun ida, ligasaun ida maka'as ho feto sira rurál, no feto sira Timor laran tomak. Ne'e dalan mesak de'it, para que bele haboot liután sira-nia ambisaun ba futuras, ne'e, futura lejizlatura. Obrigadu. Sir. Bom, ha'u hakarak atu halo interpretasaun ida, portantu, ne'e, ba ida-ne'e, katak realmente, portantu, ne'e feto na'in-rua ne'ebé maka aseita kandidatu iha mane barak ninia leet, ne'e ita hotu nia orgullu, realmente. Agora, feto sai kandidatu para atu bele prezidente ba feto hotu, ba mane hotu, naturalmente. Ora, importante é que, prontu, ne'e, feto tenke bele servisu mais, ne'e, para atu nune'e nia bele projeta, portantu, ne'e aas liu. Ha'u hanoin iha Timor-Leste, iha buat ida maka ita sei bele lori hela nafatin. Ema bele dehan katak iha vizaun ne'e ke boot, maibé ninia relasaun istórika ne'e tenke iha, tenke iha. Ida-ne'e mak sei iha nafatin. Ne'e mak ha'u buka para atu oinsá ita-nia istória ne'e tau ho dignidade. Maibé é presizu ita tenke hateke ba oin, para atu bele hatene mós, ne'e, ita-nia alin sira ne'ebé maka hanesan be, karik bele iha istória uitoan de'it, ou karik bele iha istória, maibé ita konsidera hanesan sidadaun ida ke válidu, para atu hamutuk ho ita, bele hakat daudaun, portantu, ne'e ba iha oin. Ida-ne'e mak ha'u hanoin importante tebetebes, hanesan be Prezidente da Repúblika ha'u hakarak atu be fó. Agora, buat ida seluk mós ha'u estrañu ne'e. Ha'u estrañu bainhira kandidatu sira-ne'e balu ba rejistu ne'e, balu lori 12 mil, balu lori 5 mil, balu lori 7 mil. Ha'u-nia até, prontu, ne'e lori kuaze 22 e tal mil, portantu, ne'e ba. Estrañu uitoan kuandu be to'o iha rezultadu dos votos ne'e, ne'e apoiante sira para atu lori sira ba kandidatu ne'e, mós la vota tan fali. I estrañu uitoan mós balu ne'ebé maka hanesan be, ne'e, por ezemplu, iha be mobilizasaun, iha be kampaña nian, balu menus, balu mais, i to'o, portantu, ne'e rezultadu ida ke ne'e dispar liu, ne'e, hanesan be keta-ketak ho oin seluk. Portantu, buat hirak ne'e hotu ne'e, hanesan be halo, hanesan be ohin ita-boot husu para atu halo leitura, i entaun ha'u hakarak atu halo leitura mós ba ida-ne'e hotu, portantu, ne'e partikularidade ida-ne'e hotu. Ne'e sai hanesan buat ida ke ita la'ós be hanesan buat ida ke atu bele sai hanesan enigma. Mas é um fenómeno que bele konstitui, portantu, ne'e estudu ba ha'u rasik, ba ha'u para atu bele estuda, i ba ita-nia sosiedade tomak para atu bele estuda, hodi hatene ninia kauza, buat sira-ne'e hotu ne'e husi ne'ebé mak sai hanesan ne'e. Obrigadu. Sin, señór. Agora, ita ko'alia dada lian naruk ona. Talvez entre ita-boot sira ho kadeira iha Palásiu da Prezidénsia, falta de'it loron ruma. Ita-boot sira fó minutu 4, 4, para halo netik última mensajen ba eleitoradu sira, ba ita-nia populasaun. I iha mensajen ne'e, halo favór, temi mós, imi na'in-rua, klaru ke só ida mak bele tama Palásiu da Prezidénsia, ida hela, mensajen ruma ba fali ita-nia adversáriu iha kampaña ida-ne'e, não é? Ne'ebé iha 4 minutos para talvez halo apelu ba eleitoradu sira atu objetivamente, desportivamente, simu rezultadus. Labele sai fali ba liur hanesan oponentes eternus. Talvez momentu ne'e, ita iha uma rádiu televizaun ne'e uma liberdade nian, ne'ebé ohin ita ko'alia buat hotu-hotu, mas ne'e demokrasia. Imi-nia mensajen ba pás, estabilidade ne'e importante tebes, independentemente sé mak atu sai ba prezidente. I um gesto de amizade, hatete took. Se señór Taur mak sai prezidente, ita hakarak haree señór Lú-Olo halo saida. Señór Lú-Olo, se ita mak sai prezidente da Repúblika, ita iha planu ruma ba señór Taur Matan Ruak karik. Ha'u fó minutu 4, 4 ba señór sira. Komesa agora husi señór Francisco. Obrigadu ba oportunidade. Telespetadores sira ne'ebé akompaña ami-nia debate ida-ne'e, haksolok tebes ho imi iha kalan ida-ne'e bainhira atu remata, portantu, ne'e debate ida-ne'e, ha'u hakarak atu tatoli de'it ha'u-nia mensajen ho haksolok boot tebetebes ba imi hodi iha kalan ida-ne'e, ne'ebé bele, portantu, ne'e entende ona, portantu, ne'e ami-nia hanoin liuhusi debate ida-ne'e. Klaru ke debate ida-ne'e sai hanesan reta finál ona ba dia 16 de abril, atu lori ita-boot sira hotu ba iha urnas para atu vota ba ami na'in-rua ne'e, ida para atu bele sai Prezidente da Repúblika. Kadeira be iha Aitarak Laran ne'e la'ós ba ema na'in-rua ida. Kadeira ne'e ida de'it, naturalmente, ita-boot sira-nia votu sei determina ha'u-nia kompañeiru de luta mak bá ou ha'u mak bá, ne'e. Maibé ha'u hakarak mós atu transmite ba ita-boot sira katak, ne'e, ita-boot sira iha soberania ne'ebé boot tebetebes. Ohin ha'u hatete dehan katak soberania populár ne'e hametin iha povu ninia vontade rasik, maka atu sai na'i-ulun ita-boot sira mak sei bá hili para depois atu tau ba iha kadeira ida-ne'ebá. Ne'e bainhira ha'u mak hakarak atu sai be Prezidente da Repúblika, ha'u hakarak respeita nafatin ita-boot sira-nia vontade, povu ida-ne'e nia vontade rasik. Ha'u hakarak atu bá tuur iha kadeira be Prezidente da Repúblika iha Aitarak Laran, ho dignidade, ho integridade morál, ne'e polítika, ne'e ho ha'u-nia oin hanesan be ema, hanesan be sidadaun Timor-Leste, hanesan povu ida-ne'e nia oan, hodi respeita, portantu, ne'e inan-aman sira-nia desizaun, liuhusi votu para depois atu lori ha'u bá tuur iha kadeira laran. Só ida-ne'e mak ha'u hakarak. Klaru ke sai Prezidente da Repúblika, liuhusi ha'u-nia kompromisu ne'ebé ohin ita diskute. I ha'u mós hatete sai katak, se Prezidente da Repúblika sei garante, portantu, ne'e pás, estabilidade, nafatin unidade nasionál, ne'e atu hakuak povu ne'e tomak liuhusi be diferensa oioin, naturalmente, portantu, ne'e se eleitu Prezidente da Repúblika, ha'u só kumpre de'it maka ida-ne'e. Ha'u só kumpre de'it ha'u-nia misaun ida-ne'e, para hodi bele, prontu, ne'e haree ha'u-nia adversáriu polítiku sira mós sai hanesan mós sidadaun Timor ne'ebé sira iha espasu ida ba sira para depois atu bele, ne'e la'o hamutuk ho sira hodi bele dezenvolve ita-nia rain. Portantu, sidadaun sira hotu ha'u hakarak atu hateten katak, ha'u atu bá prezidente, ha'u hakarak atu manán para sai Prezidente da Repúblika. Ha'u hakarak manán, manán ho dignidade. Ida-ne'e mak ha'u hakarak. Atu bele lakon karik ne'e, prontu, ne'e liuhusi be ita-boot sira-nia votu, maka husik ha'u, portantu, ne'e la sa'e ba prezidente. Mas também, prontu, ne'e desizaun ita-boot sira-nia, ha'u fiar. Maibé atu lakon mós, tenke lakon ho dignidade, lakon ho loloos. Ida-ne'e ne'e mak ha'u aseita. Klaru ke ba sidadaun hotu, ba kompañeiru de luta ne'ebé maka oras ne'e daudaun ha'u-nia adversáriu, naturalmente ne'e sidadaun ida. Nia sei serve hela. Nia sei forte hela. Tanba ne'e mak nia atu bá kandidatu ba Prezidente da Repúblika. Klaru ke se karik be nia hela, mas também prontu. Nia sei forsa ida viva, moris, hanesan sidadaun Timor, i ke ema ida ke lutadór, naturalmente. Nia mós sei, nia hanesan be sidadaun ida ke válidu para depois atu bele la'o hamutuk nafatin hodi dezenvolve ita-nia rain. Ida-ne'e mak ha'u hakarak. Mensajen de estabilidade, ba. Prontu, ida-ne'e mós ha'u hakarak atu hato'o estabilidade ne'e fundamentál liu. Estabilidade ne'e fundamentál liu. Ne'ebé ba eleisoens, ida ne'ebé mak manán, ida ne'ebé mak manán, manán ona. Ida ne'ebé mak lakon, lakon ona. Lalika lakon, portantu, ne'e atu bá halo fali be terror ka atu halo fali be buat seluk ne'e ba ita-nia povu. Ha'u hanoin, ne'e ami na'in-rua ne'ebé mak kandidatu ne'e, ha'u la ko'alia husi parte nian, maibé ha'u-nia sentimentu rasik, ne'ebé ha'u bele, ha'u-nia impresaun rasik ne'ebé ha'u hola katak husi be luta ne'ebé mak hamutuk ba demokrasia, ba liberdade povu ida-ne'e nian, ha'u sente katak ne'e sufisiente para atu bele komprende katak oras ne'e daudaun povu mak soberanu, povu mak hili, i povu nia vontade mak aas, povu nia lian mak Maromak nia lian. Sin, sin. Ita respeita de'it. Bom, em primeiro lugar, hakarak agradese ao doutór Benjamin, tanba bele modera enkontru ida-ne'e, em primeiro lugar. Em segundo lugar, ba ha'u-nia kompañeiru, ne'e? Ne'e, ke hanesan ohin hatete, ne'e reta finál ba segunda volta nian. Agradese mós oportunidade ida-ne'e, ne'e priviléjiu ida bele hetan malu iha fatin ida-ne'e, hodi halo debate. Klaru ke tempu uitoan, labele hatete buat ne'ebé barak loos ba povu tomak referente nasaun ida. Maibé buat ne'ebé ami iha hanoin, i buat ne'ebé ami fó sai ona, hatete ona, desde primeira volta to'o ohin. Iha primeira volta, povu Timor Lorosa'e hili entre kandidatu na'in 12 ne'e, na'in-rua ke mai segunda volta. Ba povu tomak ne'ebé partisipa iha primeira volta, ha'u hakarak aproveita oportunidade ne'e, fó saudasaun espesiál mós ba imi. I husu dala ida tan para ke hotu-hotu partisipa iha segunda volta ho sivizmu nafatin, hanesan iha primeira volta. Ne'e oportunidade di'ak ida para ita hotu, timoroan hotu, bele fó-hatene ba mundu, hatudu ba mundu, katak ita bele. Tanba se uluk ita bele harii ita-nia nasaun, agora mós ita bele lori Timor Lorosa'e ba moris di'ak. Tanba ne'e, apela ba imi hotu, kontinua partisipa iha segunda volta. Liu iha dia 16, hodi hili entre kandidatu na'in-rua ne'e, ami na'in-rua ne'e, ida ba okupa kadeira Prezidente da Repúblika ba períodu 2012-2017. Eskolla imi-nian, kualkér eskolla ida ke imi halo, ami prontu para simu, no prontu para koopera. Tanba ita-nia Konstituisaun fó direitu ba sidadaun ida atu vota, tanba ne'e hotu-hotu tenke vota, no fó liberdade para eskolla entre kandidatu rua ne'e, ida ne'ebé imi-nia matan monu para lidera ita-nia nasaun. I ida ne'ebé imi hili, ida ne'e mak sei sai ita hotu nia aman, sai ita hotu nia prezidente iha tinan 5 mai oin. Agradese dala ida tan ba povu tomak, tanba sivizmu ne'ebé hatudu iha kampaña segunda volta, i ha'u husu para ke kontinua ida-ne'e, tanba ne'e kontribuisaun ida para bele foti, hasa'e aas liután dignidade ita-nia povu nian, povu Timor Lorosa'e nian, no dignidade ita-nia nasaun nian. Obrigadu barak, i apelu imi hotu para ke rezultadu ne'ebé de'it, ita hotu simu rezultadu ida-ne'e hanesan vitória ida ba Timor Lorosa'e, vitória ida ba povu Timor Lorosa'e. Obrigadu barak. Obrigadu ba kandidatu na'in-rua. Nu'udar moderadór, ha'u mós sente priviléjiu boot, porque ida-ne'e marka istória katak ha'u entrevista ema na'in-rua atu sai prezidente pela segunda vez. Tanba señór Lú-Olo uluk ami na'in-rua hasoru malu tiha ona iha 2007. Imi na'in-rua prova katak povu fiar duni imi na'in-rua. Ho persentajen boot iha primeira ronda. Imi husik ba kotuk ema mesak importante. Hanesan señór doutór Ramos Horta, hanesan señór Fernando Lasama. Sira na'in-rua ohin loron prezidente hotu, ida Parlamentu, ida Prezidente da Repúblika. Signifika ke povu fiar duni imi. I ohin imi na'in-rua fó tan prova i lisaun boot ida ba ami hotu katak afinál imi na'in-rua belun boot rua. Ne'e duni, ha'u hanoin ita kristaliza tiha amizade ne'e ho sira na'in-rua bele hamriik iha oin, atu kaer liman, para ke fotografia ne'e hela para ita-nia posteridade. Porque imi rua fó prova. I talvez ita ho ida-ne'e atu remata, ha'u agradese imi-nia pasiénsia ba ha'u-nia pergunta sira-ne'e. I ba organizadores sira, i telespetadores sira, se iha kuran ruma ka fallansu ruma iha ha'u-nia moderasaun ne'e, ha'u husu deskulpa. Husi Caicoli, RTTL, ha'u nu'udar moderadór, Benjamin, agradese barak. Ha'u atu husu kandidatu na'in-rua, halo favór hamriik, ou talvez mai de'it iha ne'e, mas imi mai hasai lai fiu sira-ne'e. Mai hamriik de'it iha ne'e mai. Para bele kaer liman.